yasema mbiyabona iga naho kwa ni mugusio mintano cia sore no murande Pastor Jafet Yageta ku Happy Church Ministries International suneka ngokoretera amasababona mambia andonsia sekwabukire bokorwa nase bitundu bitu byonse byagusi amone chingongonye chenze naho kwa ni yasema mbiyabona iga semeretinga yasaye naramo naye oyo kwenda sobotuko wale ngobotambe nande kwabukire byasema mbiyabona iga tuligeria marikaita nyasaye kurase gitabu kia Petro entanga ni Petro ya kabere ekefungo omorango kabere ekefungo egetangani Petro wa pili mlango wa pili kifungo cha kwanza ambayo inasema lakini waliondokea manabii wa uongo katika wale watu kama vile kwenu watakavyo kuweko walimu wa uongo watakaoingiza kwa werefu ususi wao wa kupoteza wakimkana hata Bwana aliyewanunua wakichiletea uhalififu usiokawia mwana yesaba kwe korengana buna balenga ulitangani abo banibo bolimo nabona iga ngo ikabale gojicha nabona mbale oro abo bakomukana Kristo oyo lyobwirwete asengicho ngima bwabo bona ligereria iga Petro ngokwana legoro y'abantu bali barenga abo banibo bolimo kare nyuma Yesu atarayiborwa nabono ngocha baraba banibo banya abakomukana Yesu nonya bayibwereme yabo gose nonyo barorire nonya barorire amangana manene namakome ya Kristo bona asa myaka yabona iga enchiri yabere bogeka ase myaka bona yabona iga enchiri ya Kristo yaboronge yaoncheranirwe yabere bogeka Biblia yatebanga inga wataingia kwa uwerefu mkubwa kwa kuwachanganya watu esibona yekire abo banibo bolimo igo bagosoa bali nobo ngaini obonene bali nekisemi kinene asoko basiri abantu omwana nyasaye aiga maliko gokwana ekena kipindi osijire chinga ki mwanya bantu oriobo ngaini botakire bona lichinga ki mwanya bantu benzi esemi etakire ekegeranye to konyara kumanya chimbu chimbe cyobo nyasaye chitali cyobo nyasaye chimbu chimbe chitali cyobo nyasaye onye to konyara bokigundwa nyo minto dango sirole ekegera Biblia okwana na kim ingano nyane chiramba chiresa no esaba nemo bali abangaini nabubo kabaranyare ko gisoma nabo kimanya igekero montaro moriri takonyara ko kimanya nande ndaisi sana konyora kinamba kiriya yamenye okwana nganye onyo tali nobo ngaini sabanya saye akobo ngaini egero nyare komanya ekere nchire korandiwa bose chikanisa chibina cyabere chinyinge iga ebintu nebinge bigokorekana be chikanisa ime bikoreta obotantanu gosobo obo korekanu asaba emyoyo y'abakristo ebintu nebinge bikoreta ogotaigwana abantu babukanire abantu basiri komanyanga nyasaye oboronge noroi abantu basiri komanyanga ekene keboronge kereki moisonde na kwanetenga omoikoria otakokiri Kristo ngana cheta somobere agakwa agatinde kwa naenda akaboka litikolia gatatu akagenda igoro oyino moikabo bolimo kole no moikoko kiri na Yesu na kwete agatinde kwa naenda akaboka oyino ro moikabe kene bona abana banyasaye ase litukulia lero nintagetengo tebi nyasaye akwa ekisemi onyare komanya ogotoreka onyare komanya omoikomo chedu onyare komanya ekanisa ya boronge hebinto bono byakire bogeka setani wabere omungaini kobwa mwanya bantu abantu zatubisase Yesu egere tunyare komanya chimbu cyobo nyasaye bure kibwete koba ase chikanisa chikogenda chisara kazi chiko kororo enchira barwani bagotenga enchira abantu abangina bakobeka chianga cyabo enchira abagaka bakweboya enchira bintu bigokoreka nase nyumba ya nyasaye byabere bogeka baminto bane abantu basiri komanya gosasima somo ikam nchira kiebwenerete gosasima somo ikam na abantu bakogenda baonchokire beringani ya sedini ekera babere no bwoba basiri kogenda boronge asoboswa nyasaye barusi obwo na nyasaye bakonye igotete ko gosabiro yo mitema mbi yaboneka nyasaye ko ikisemi nobo ngaini eyo nyari watana no buya bwa nyasaye no bube bwa shetani egero torobo ngaini onyare komanya chingencho cha shetani buna chigocha onyare komanya chingencho lechikanisa chabirecha buna chigokoregazi echine chachire chiko mwatora Kristo echine chachire chiko mwatora Kristo lakini nchiri gokora kiriki wende gokorekana malika kwa na igasege tabu kia Warumi ya mwiko 21
inga nonye bamwe Nyasaye tibamusigete buna Nyasaye gose ko makiranga mbiyamo nonye mumba bamwe Nyasaye tibawose asimete buna Nyasaye gose ko motogia tibamwete siko yo Nyasaye tibamwete siko ya maskani bona abantu bayirire Nyasaye ko muno mokiare gosoma kegori bakore ibintu bogeka bakore ibintu ase bikuba byabo asogota nyenyeke na sotekeya nere byatwekeye abana baminto nere byatwekeye ase Nyasaye ato ikisemi na ndatobo ngaini asema mbiyaboneka gatoji gosa tigabweke yaso gusibwa Nyasaye weke yaso monene abana bawo nari barabe buronge omugako nari arabe buronge omongino nari arabe buronge ebyasara byawo nari biratenene egasyo okora nari arabe buya Nyasaye aterere onyama motayo asore yoria etori asoko kwa Nyasaye onyama motayo manye to monto nane ngotebigo otebanga mamoki njerimba tachigali njerimba tachinyumba njerimba tachibesa gotware ebintu ebyo ayetori mu Nyasaye ayeno motenenku ne Biblia yakwana nga batenenku goronenko mwase bale bone yetakirega obo motenenku omwobo ete Nyasaye obo motenenku oyo mu maete Nyasaye lakini motekeraro motenenku oragereirie nibo bate nibo lakini katikati ya mali yako ebintu mbiro bitali buya morembe toyo ase family besa chia to enjoy ebintu bisalegete ebintu bigosalekerete hata kama unaonekana uko na pesa wewe mwenyewe una uhakika kabisa kwamba hauko salama na shida ni mingi kwenye maisha yako katika asubuhi ya leo kera togo chiko sawa tigere ile birengera biye bodi ndebu yaoche ine ninda sereni ya Nyasaye ninda Nyasaye boronge ninda sobu ya Nyasaye ekere kirega kwa gundure ngaturi asobo Nyasaye yana ase nyumba yo manene yagoteba ngamwanya abantu karangiranire na injeri moiranire na ninkonyese yaye tiga to sabi tato miyo munyamabera mange Nyasaye uchiro no gwa mabera twakobakira ko tegema mbiyabona igikera Nyasaye byamona senginche ya byonsi na bonsi abangere baga Asensoko TV tato miganda nabasabira sema mbiyabonega baseseni andoze asibakogenda nekigasya cyakora nibyasara byabo aino miya tatu ito twanjete nando gotomorembe ogotobu yakira lituko tigobone bwabo siriko bamona intwe tataka togo soka lituko lya lero tato soka syo bolendi bwao kwana mono motege no murigere wi TV yiga muwena ndo mokonye andonse asakogenda Nyasaye muruserie emetoko yonsi yabirecha asichikanisa chionsi na bintu byonsi bikogenda maminje yo wanja kwao muruserie ndo mwatarane abasoboronge bwao nandika kore na marogo wa Nyasaye tuli bakeletalia no kuri bone asali ama ya wakori ko bwamona asabire management ye TV yega Nyasaye kuromo ke bako ikomone basese ni bonsi Nyasaye batangasa kibaito bonsi pi asibaberete niba nabasabire mambi yaboneka kabago cyakegasi yabo litukulyale Yesu nababekira sama bokao asiri tara Yesu Kristo kabamona barabwo babutana n'ikigali abandi n'ikipigipigi Yesu barende nando bagatekera na Nyasaye bona asabire nsebere to byawao asamanyinga Kristo Yesu rumutoli ito amina no murandi ya Jafet yageta mumanyi Koro Happy Church Ministries International egotoka suneka na kwa ile Jumapili yega mtowata ibada maalum asogo sabira abantu bonse wata maroire n'abantu bonse kerokende michando yabere minga sikinyomba Yesu nako wene Kenya sago sesenie namba yesi 0726 869 188 726-869-188. Shalom na Mungu awe nawe. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emirubuli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ly'email ensokotv.com
ke@gmail.com. Boigo na bugu tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botali no mubwekano. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Kibobo chombo ligeli Nsoko TV kokwaligania sema mbia bona somurobeli Nsoko bwakire na danere mono ero dilitukulikuru kungatichi gatatu mwanchomo ligeli ekerato gotebinga so somurobeli sema mbia bona litonyara kwabatoko basobwamo ligo chiri kitalikinye mutinyu gatatu umwaka bwechirubere 2025 nemo matenga bono bali bagwa kanere ntie chire kitalikyo chako na kolengera linga mambingo limeligule stima bali bamete semichie menene bantu bali bande wale ase ekenyuralia onyorama ichirichia machani bona lichikale gocha na igunga lero mbachi sukinchiri gocha 30 echikale gocha ekere chirigere chitalikia ngenye isano igasema mbia bono mwanchumo ligereri kwatenga swaso murobeli sema mbia nchenkuru ku Innocent Onyango na namono tukubaterana Diana Ndemo na ase ngogo tebinga na bukonyara kabako gukwana na into tebinga kyogendrete kulendo mugusyo ito andonsia sole asobo ikobwensengo gatenga masoge na namono ngotebinga itongo mwochoch na yo tebinga itongo noga yakera kwira niri gotu amanyire ngense mburungere kulende onye enchirende teyo endonge abagota tebinga ya Innocent aiga sende intombiri boronge wata tebiki kiabeire tomanye tenga anamono chia mate cheito nabakonyoranga onde naro sirio bugima onde naro mubero yote gwetibya na onde nare chinga kichindo kuna koligere igoro nanse obatebanga mwanangere nkaneirie nabora tokeli tukolia lero nalikwale gotebi gukoira niyo baita bwechibese kiri kwabugureti gongo gatenga soko chake kwa bagokwerwanirira mancho muligeria sebinto birio begete bosibwao asemambia bono ni ukonyara kabako goteba ngalende tiganganko temendole ni maite mbale bakurweke barwa ase chinga kechi buranigo yatwe nyinge gaiga Nairobi timanye tinga lero lyango chanateba na chaika go yatwa yachagetange chinsainye yature ende bono mambia rure libaga abantu banyore asibagotachira bagendeke barwa bali bakurwe esemere mwese mambia bono kugo kwanonya gokogenda nyumba umanyenga ne mambire kero chikobaga waso asegetanda kiao bali bakorateba nga Innocent nchomanye tengora so andigire lyo murobeli bw'Nsoko bwakire kera nanyare ko bankoranga bono linde bwanyara kwa mukuru asembeo na makwirana narale nseyemo na ndanyara ko bankoira na segeta seni Nsoko TV kwa niaba ya bali bonsi ipimo cha mwatubwatia togoteba ngambi ya mono nyasanya ariko bagakubarinda gakubagata nako bakirege ntukirimo koligia nemono mugusibu nale n'umuntu bwo koligia gorende nagotebiria semambia bono nabukunyara ko bagoswa somurubeli nabura bulinga nchira Innocent aselitangani nalikwabera asembeo kwachakire ko bagukubwatigeta seni gito kuna kwebulinga nga kingo chaka igoteba nga
gokogenda mwanchumurigiria sensemelia mtandao onyara kwa gotubwatia asensemelia ya YouTube onyara kwa kori ndego nga subscribe chibiche chito nigo chiri chindonge mono nabo konyara kwa bago gotoligereria na mono nyara kwa gokonyora ngarinde yabweneire gokogenda sensemelia Facebook nero onyara kwa bago gotubwati bunegeta seni kiago na mbeye Mensoko TV eli tonyara kwa batokogenda ase okobu osobwamo ni matenge meganda yaito ya nyara kwa bagego kina aso mtandao mwanchumurigiria na enchireli twanyara kwa batogokina buna egeta seni no begetelige na liao gaiga na gotete kera litukiri motogo ikaransa tochako batokoligereli torore nganki kwagachire umanyange geta masokia ongere by the way nyabotobete comedian ninko inyolete nga rende naboko nyara kwa gokoranga kwa nyara kwa kogoswa sumurubeli namba ite studio sembambia bono igere 0788666663 abono konyara kwa gotutumira ujumbe yago ototebia soberete sembambia bono na intutokore bwenebwenerete togosome gaiga togotebi ngarende wasoira sumurubeli asenchira yobwikira Diana ngakibwakire Wakire bia Innocent Tongo mo church Tongo nogaya utukobwa mbia bwale mbia bwaringi sino netwete etwete bokia togoteba bokia kere gotua ya tubokia ya tubokia aso kurwanda maite usearonjatu okay ya tule igense etwete sana kwani umurigereri naye kora mate ya beratatu manjito murigeria bwita Sengen Soko TV na njitanda gukwania nga wakirebia ndakigonte benga itongo mocho chinenyoranga ne Innocent chotame gotenga bwakire anonsia sore wante binga bwakire byo manjito murigeria na ntangwari ne asigeta Sengen Gen Soko TV murubire Soko bwakire asibotame gotebenga ni gotokunyara tosemania twatebania asigeta Sengen Gen Soko TV nande twakwali bagai buno mugusikwa nyargo kwena nilio giriago niyo lia bari kwigikane kerengero kiago boigo kwatubikira gari asumtana ito Facebook na igasi namba iti studio twanyara tokogesoma na ikwanyara gokuigwa erietari yago kero tokori kwana yenge mambia bona ndo cia sole na nene chinga kishito gotebia ngaboka onyare kogotema twateba ngo ikoteme mbaka gwikiranirie eganga ya gasobogimo mwakoyo igonga na boroki wa chinga kishimo genderete kwa ende skuru ngo basama mo bikomokia ni baitenga mbali bakwenda litukolia rero mbali bachite litukolia igoro abaingo mbali bagendete kwenda sechi skuru hano cia sore ko rumorokigwa genda bikomokie kiararinde igangeyo wikatunyari to kuyikira nigonga nane na kwariganira somoro video Soko bwakiro mwanjito mungiri mambia bono tunyare tugusanga asumtana ito Facebook na to live na Soko TV wika YouTube na to live na Soko TV na butambe tugusebekera wikire Facebook watu follow YouTube na wa subscribe ilikuwa nyara tokubwaterana wanchumuri liko igure buna Diana gatabire semambia bana soko nyara kabago tubwatia senseme yo mtandao tubwatia senseme ya Facebook Diana kera gukwanera igoro ya bana bakagende se skuru wonko inyolenga kia ya mekara twari gukina ntuliri etwakarerire ngarongorite bwatia sukari tokagende skuru abarero babakorera ngambara buguria mandasi na bukorosia mandasi bakane batebenecha bati batagete ana bagukora kurwabu nabona ande bagatebine pizza batagete lakini nabe nainde skuru ase pizza rongo begete gurugweyo nainde skuru no sende aketa waticha batigo satarieti pero kalindi yanje ire kubuguri tugo twagatachire se ko chie skuru mambia togote abone chini chinga kichaino ko beke bikoro te secondary school totali ko beka lito go chaka na lia magorara makya disangulire liororo ke badi by the way ngitutaka beke bikoro tenga kiyo ko to chaka school timu ile ito ya bwata magana mange sana tu aikirete lakini ngaite chini chinga kichaino Innocent bono togoenda na kisasa kera process ya chaka gukina sinini abantu bachaka guikira biri bagoikira no aitereka litukulia TBT abatu asomete school li mapema twagachire school kwagenda watacha otachetense gogoika kera 7 goika kera 7 go sekera 8 na liogo chaka ko ibe bikoro to bie kanisa warabe kalitukeli monando muibuli gakomanyanga ngwabe gitebiri bie kanisa muchando beire ekere timu yende yachigoche yebone gotubwati ko machigoteba yasomete kebete bikoroto bigacha byakaoni guchichiro bikoro kulinganisha oikerete bikoro to bikobwekanirwa okonyore ke mogire getambe okogorokoro gutambe yani biko machikore twange twarura ale sana ekoro tingo bika kwarenge guchichiro kwagatarire jijiro boto manya gwake rangi ndote moroje ngono zero ndogatebi ya munte yokumanya bayinga ibakarusire kero botokeli Innocent rakirene nko bibika kwarenge guchichiro skuru
ebikoro tebine kanisa okobeka goche ngaye kerabato kelia karuru mwanchumo ligeli Ande ngaiya chiete. boro ogoto tebia sobere teli tojare ko batoko geda sobwa modayana gonte bingalero WCW agatega litukulia basubati Men Crash Wednesday. lero nalitangasira mwaga geragita watching bia mono sana jeria kirubaga taba Women Crash Wednesday yakorotaba kuro chinsemo chaman mabaharin agoteba kurwa chinsemo chogo ikensoko TV na Innocent na Diana mpaka home kanyimbo mwakiage village asagoteba na baibuli baye asagoteba okurukungu ngeli na Mariana na bana baba kurungu Mazdiga Macdotak na omosacho yokurunga Ben na bana ba Mintobonsi Pino Musolibwege susu asagoteba na Toto la Kisi boygo Nancy Ongeri na boygo Nancy Ongiri na boygo na mashabiki wote amono abasubati bonsi batwale litukuligia by the garango kwa Nancy Ongeri na tebe kazi yani bone li Nancy Ongiri Barnabas ke baso kurwa chinsemo jirijia doa Katari awata pamoja awateba Ensoko TV Diana na Innocent Christopher Tandi igagoteba gali chinsemo chirichia Borangi Kenyambi agoteba with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiang Muranga Mikae pamoja na Umongi na tata Umongi na tata Muranga pamoja agoteba ndani hadi tamati and have a good day mbia mono na itu alitukulia Honorable Lamek Nyabwanganga from Doha keeping in touch in Soko TV. Lamek Nyabwanganga kidoha Katari agendrete chimisa ili chigendete gocha njere chinde chikurunga ballistic chinde naigwete baguchiruka inertia. Twasomera mangana mange kurwa sesegi. Enge kero buruire buli asumubire bw'omuntu kwigunga chinga kichinde na chietenga kolerwe gento getenga kolerwe gete okonyora omuntu manyire terminology chiwa bintu gete bigokorekana kenali kuligelia analysis asege tuweke mo kichinse chisco na rochi bagoteba nga chinde chikunga ballistic missiles ne chinde chiruko inertia igontre ikiresto gutumeka chikemiko Musolwegesu agoteba good morning na Diana na Innocent Kirandeni seke Musolwegesu agoteba gali chinse mo chirichia na Kuru City Salams Club goikaga chuba so bagoteba aiga agendrete kuna konyora bwene feeling unwell Musolwegesu nya sago konya ko chinguru orwabulende asegesero chikoba gogokura imatenga igoro goselirie mbura yali gokwarengegeso na yagotwere to Musolwegesu yasakulende na ndagenda sibitali abanyagitali no bale bakoligererie egera bakoe amaliogo ndo chinando iranira agoteba ngabwa kiruya na ndagoteba Ensoko neye mu Fred Moga akurunganere missed call agoteba watching live and listening biamono asogoto tegera na gotoligererie Enoch Makoli kuruchinsemo chirichia Musaraba town agoteba baso asomurobeli agoteba Mam Modesta Makoli Tata Evans Makoli Clinton Ondegi Innocent Onyango Diana Ndemo John Kebati wakwani guga Verisa Keri Musolwegesu embusuru engiya nabo igoni ndoche Divayeski mu Frederick Ugembo Enoch Muchere nabo igo Jeria Kirubona Rogers nyariki agoteba no ale meyo murubeli mbuya mono Enoch Makoli kuruchinsemo cha Musaraba asama kwani abono mambi nande gwatengo mwana mintogenda koba asumurubeli Jeria Kirubo ako irane linga mbia mono pasta selingana kwa nyara kwa bagukuru nanda gataba ngo sese niwe aseli etalia Yesu Kristo Jeria Kirubo getting well soon uyo na koganilia uyo kurungu Musolwegesu nyara kwa bagakubwena mwanchumo ligereri kero mubero turbanire na arona bakonyora ngense abere bube amen Ensoko bwakire kuruga iga pipeline watching live oyo akurunga Jessica Morane ragoteba nga amanganalia pastor nyara kabagago kwana na asa atebirenga tiga ebe boygo mwanchumuligeli Jeria Kirubo ime yomorobeli mpaka mwelio agoteba thanks for checking on me biyamono naroli nandoira ne seti mbarikiwa kuku Dennis Pai na nengo koliginale ngentake komanyanga ikwa kenda lakini koiranira agoteba nigali chinsemo chirichia tasia agotebe na kwaniri abantu sipi by ititi songa na bumulega tosoe twensi asomurubeli bw'Ensoko bwakire ataba Ensoko TV neyemo mama Ruth atabaga bwakire buya kurwa amabiri ya watching live good morning Diana na Innocent show yenu iko lit pamoja hadi tamati chakira abuguchie sigidio natika Diana na yora bapunguza guchimatabu tigana chakira kurase Benorina atebanga bwakire buya asomonene mambia rero nyasayo twanjire twarari tukeri kurwa kiragia wikagituki primary neroli na Ben kwatebanga kubabiko mwanchi Sintiolina omo swatio mabona umikwamboka mama Merike robota tombega omolia Jenimo Moreka nabigo Andima Douglas baso imeyo moroberio nabigo Fred Moga gateba bwakire biya Musolwegesu no ari gankwa iso majiria kirbo almost there kurwa mngombo manamba by Rain Kingdom mane koira na gaigase
watigera Uchakire se Gideon atika tarara ligi Gideon ngwasome ya jeria kirbo ateba 8 years in Bahrain tara 8 years ratinda manya lakini inatigera this is my 8 year in Bahrain and my wondersome sin is beyond human understanding. Na kweli Mungu anatupenda zaidi. Yani mvua ilianza kunyesha rasharasha from morning kaendelea vivyo hivyo and the all night to this morning still raining, na si kawaida ever cause we are receiving embura to thrice in Bahrain, na tusidi kuombeana na Mungu ajibu na kutuliza bahari na kujua shukrani tusonge mbele in Jesus name. Grateful I am safe. Amen. Innocent na Diana Bwakire oyo mamanye na Sporo kuranya nchoroni tigambo kyo musoribege Sonya muri Mogadishu na kumochere Pastor Lamek Momanyi, Mwalimu Boniface Momanyi, Jeria Kirbo ama shabiki ya Nsoko TV onsi. Asante sana. Wantebi Gideon tiganara yeroraga iga. Gideon tigango konye guchakira wisi Gideon Gideon yatika goteba nigo ali chinse mu Chenchoro South mugirango mbiya muno sogoso sumurubili eno kumochere na korolira goteba good morning ensoko nyasawo nganchire na ndenaro lili tukulinde goteba gali chinse mu kiri chise bania asa goteba gara soru bebego se boda agoteba koganilia wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema na mboy goteba nga tia bidii kwa masomo na liyo maburabe obuya amatuko alibusyo na agoteba nga kwe bababo mwabo kunga Badisheba ugotoka chinse mujiri chia byombe na agoteba mwanya bando yonsi ipi eba twale emambingi ya seli tukulia lero mwancho muligili batro mengu asoma Jeria Kirubongo atemyaka ya 4 tatabelira sense meyo ya Bahrain na boyigo nindo chega iganindo che Samson Mireri Armstrong bwa Kirebia na Enoch Mochere kokora muntonyo ligento Diana umanyura ruanire sana urakiligiri myaka 5 ale asense melia shout out ko chiase umusacho by the way mulendera bana yamate yaye n'abantu abange bagendete na kuligyo bugima by the way kera konyore kirenga gwa change bugima that is very good okonyoranga yabwenere bya sana Diana ntagetole telingana litolira bwa simambia bono elio muligirire nere tonyara ko batoko mwali baga anyare ko bakagotwa kirisimi na gotatebinga ninki lire nyiwete ke batiaga teba ngandi bege tembeo uribe kirembeo igoli tanga ine litanga ine lakindero okora nganchiro ralisoma okay tigangira ndiririgerelie kogera egokwa intebinga ndirigerelie semambia bono mwancho muligeli ntaite ko lirigerelia aselinganeli to lirabulire semambia batoteba ngonye kogotiga to baisa kweba kogenda onye gogotiga to baisa kweba kogenda Diana onye kogotiga to baisa kweba kogenda onye kogotiga to baisa kweba kogenda Ebono lero ntagetuli sansole ototebinga ninki imineti semambia bono ntutu agotigira abutogo tebinga onye gogotigaliro lyo ande bono to basa kweba kogenda yesongongo libeka balenchira gete bagoteba ngonye kogotiga to basa koiba kogenda na enamba ito ye studio nigere 0788666663 inere kwa bago gotwakira ototebinga ninki ayumanyete gose asenseme itwa kwanenga onye gwatigire liroli na ande bono igoto basa kweba kogenda semambia bono bakiresimi ototebinga ne meaning niriye Ngitenga omurigeri tunabagwa kesimi sinamba iti studio ya 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na tirinere namba yo moero korene Innocent dingane diri ko machikotewa nga gendera nipi Jerandoche oye gwatigire lioli to basa kweba kogenda montra bago nyoro teba na tigire akiri bwe Eren soko bwakire Eran na nyango bwakire bya kamanti magire tukorwe samba Karakwa lire chira Koiko chikerania okay to kolichira chyo bolimo nanda to kora okora na kukwe ngencho bikorwa ebikora na bie ngencho to kongaina bakenya okay ka tebirenga baraimba ngainireri ma kongainireri lakini tigabakore asante sana koigure semambia bono musipati otebirenga amaete kakwalire iro yakole oikeranie kolende ntutu agotebinga onye gokweba anya mini onye gokogenda gogotiga
Ndandi bono tobasa kweba kogenda onye gogutiga tobasa kweba kogenda omwancho muligereri nabo konyara kabagota tebinga ringanirira bunkiri bwate meaning ya yesemambi abono babo Dennis Kuku pai kuruchise mechi atasi nabo mogoto tebinga onye kogotiga tobaisa kweba kogenda inki ebwate meaning ya yo to sansolera semambi abono namba ito studio gaiga noto kwa liba gonyara kabagokwa 9207886663 asemambi abono gototebinga onye kogotiga tobaisa kweba kogenda musulubwe suni matoje tali umubiro muturuba netiga nangoro kirasembeo ango totebirigendera nipi igore do mwacho muligile semambi abono nigwete togotebanga onye kogotiga tobasa kweba kogenda rado ise kuligereria umuntu ito graphics igabu igabekire to bonde bagi mogonge yendegere mokoboko gagotebiga boro rende nyara ko bagokorwa igago kogenda aseje nche ogori ibintu byao byonse by the way abantu mbarora atebinga nchoma tena atigire na ndasi ni kwa magomonyora no ari ali asate abo tigire no ari gesielia bwa kona kubolinga kuna kuligereria gochai nje natiga tokogera nibinde nande kwa magomonyora bugoire njira mogano gete no uri na igwete timanyeti at what point umuntu agochocha ako ngaineri umuntu agoikwa gotebi nchoma tena atiga gutumike sukari haya airende kwa manyanga kinyare bumindo sukari na atiga itukiri mweje gikama tukabira atatu gagweta ma watebiga ki kwa beke nke mono angairere tigiriri tangani aterenga umugano no rinde gwete ngomo subati getate bete tali kolingo karakana orambu ati chena kwa na busaigo kana boigo karara bali bada golirede orete bichije dichia yabwe cabbage oje burerabe nga yawe chikeliere kitiriwo keliera tiganda oncha mwali na bakorete goikaranzora karagira sana ibagaliyo goncha kali if you have said chena achire gogoti gonje tintageti okogenda gendra ni bono gonya nande totageti kana pi none bibiri ngo tebere mukaroti nero koreteke erorgereti magega de waro bwachubulige sembambia baro twagatebiri onye kogotiga liro genda pi tonyara ko bagokoirana ni maite ngase mambia bono na litwale ko batogo kwanera nkagete kikosingirigia soire Diane setake yayamo tata tuligerelia se bali banyara ko bagoswaso bwango igatwatigirete sejeri Serojas nyari kindoche na ro soire ga igagotebanga kurwo chinsemo cha Amsterdam Netherlands agoteba no ale asomurobeli nabegete listi ga igatochiko batokoligereria kirubombi ya mona agotebanga asemia ketane tatongoira nelingambia mono gochiase omusachona nabana nabo igo Vincent Ongeri Enoch Mochere Jeria Kirubo biya mono sana twando mutimogi otarendo mutimoko Innocent nganjirenda asome yeye namba ya studio Pastor Thomas wote pamoja na mama watoto Alice Nyaboke tuko ndani hadi mwisho na bigoneri yote banga Evans Okioga kuruo mobiro Diana Bwakire bia na watazama kimakini nikiwa na mama Faith. Asante sana mbali watumira si namba ya studio. Asante sana. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment
for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro wani kamya gutokanga na twali robo ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Manjito murigeria sentunde ya kabiri nigo tugoswasa maya tunyara gukumanya agendete kwene kiwa kurwa chingongo a ministry ya Kenya lakini tukorachaga kurwase orogongoro iturwa gusito chakabene kurwase county ya Kisii ekero lilitko lyalingilitko lyokumurikira koigwa ensengima hono nigabanya gitali kurwase nyagitali ya KTRH anakigima bali abakora umurobirio bwo kurwalia abarwaire bali babwate nabo ikokurigereria oburwaire bwa mato nigo babeterit kuligoro bagosemia aborokigwa nabo igababwatani ao buna baranyali bakulinda amatabo sibaboleti abayiboli kwenekia bunanko balinda bali abana babo elibanyale bakulinda amatabo mwanchito muligeria norobotu babetero kwarigano no musakito weekly forenge turaranyera kuri assistant ya kabiri. Senyagitali ya KTRH abo ase abakole mirimo bacenu kurwa senyagitali yo bana babwatani ao baro baseme kutiasa abarokiko bali bagasomera uburware bw'amato bunenchira yemo yo kulichengara litukuli okoigwa ensengima abo ase bakwanere igoro chinjira ao echo amato aranyale kurwara na gotina. Litukuli rero gitariki 3 mutinyo gatatu ne lituko libekire ensemo na World Health Organization ase ogo itekera amangana ya ukoigwa mwaka oyo iga etimu ere buna korora abana kurwe ebinyoro bake ebirasi na kororanga abana bonsi nkonyora bari oburendi buli botakeire. And usually you find children are the most affected when you have a hearing loss. It affects their development, their interaction socially, and their growth, and also their future career. So when you have this child who's chronically discharging from the nose, just mucus, there's a problem somewhere, and the nose is connected to the ear. A child can be born with a hearing defect, and that one also you can get hearing defect when you are like growing up. That we call them acquired. You can also get hearing loss through trauma, through accidents. Bako kwa na baralia asinyagitali yo abwasibara wana Dr. Geoffrey Otomu nigo basengerere buna nigo amata bwenda tekulendwa asenchera ya bene abo asabo igo bate bo basemene go bwenda tekoirwa koika asebunyoro bunekerenga cyo mwako yiga kyale tuwachamo n'abafanyikazi baya minto bali bakorora abana n'abarwaire bandi bonse
ase chikliniki chiabo kororanga kobatebinga ase ENT department intobwate chinjera chiokoba ligereri na kobarwali. So this child should be seen by an ENT. When you have this child whereby you have to increase the volume of the TV, you have to shout. Sometimes you find you have to increase before the child was hearing normally, maybe you have to increase the volume, kindly bring them for assessment. We have all the equipment here available for us that we are able to assess children effectively. Then you have a child who was performing very well in class, and we find they are not performing well. Or they were sitting behind before, now they want to sit in front because they can't hear the teacher well. Kindly bring them to us. Then you find a child who's tagging the ear every minute. Every time they're tagging the ear, they're putting their finger in the ear. Kindly bring them to us. Obwatakana na matogo saligwa neliogiri nyingi lyo watakarara chingero gwetera chiafon bono nigo basemi bwarure buna abantu bonsi nigo bonete gwetanga kurwa asoko bekeliogiri nyingi lyo kulenda matabo. Egento toratebi abaibuli baitu na bali balendeta abana noko basomi na kororanga mbali gutumia chi earphone mono gosonye bachianjete mono batanyale gochitiga mba kubeka eliogirire igoro ekogera eliogirire ekereri amatabeire ase eliogi ngaki entambe ngosaligware ne eliogi egento tokoroka noise induced hearing loss eyere permanent ekera yasoire so igogwa foide omochando buno oyo tiga tutige gutumia chi earphone gosonya toko chitumia then akaliogi kabaga ke nabo igoko bulya niko kwari gukyasa abantu bonsi gwetanga kurwa soko gorama lyogo na kumura gukyasa matoime pataragenda sabanyakitari babwato umanyi bwa mato elyo kolerwa obolingo lya omuntu abwate infection omanya koegwe lyogo lyokorusio bokorogoto wono litumia lakini yo infection negenderete yacha yate nkununu ama iransa koru maybe onyo omuntu yacha mapema se omunyagitari bwa mato aegwe lyogo liri bwenerete kanga infection iri yasirete nkunu techiete gwateka igo imbuya kororekana kwanza utaragura elyogo na lyokumanga lyogo ki ekoera ama lyogo ale tofauti akurwali ebintu tofauti igo ikemanya karenga shitaki emanya kwewe lyo wali kwenera bono niko yatigira sabantu bonsi ko yalienda matabo asenchere ndonge na gwetanga korwa asekende yonsi kirekerere amatogo sareka inko report ya Nsoko TV korwa sobo gatagatu mu Chebosonge county ya Kisii Eritariane Wycliffe Orenge biya mono mulikito Orenge asorobotyo rutoko genda busi muncholilia oyo mokorwa ase bunge ya West Muranga Selieta Rogers muturi nigobona asokiri na gutugutera ale chinkwana chiakwanwa no mubunge bwensemo ya ebunge iyo kurunga West Mugrango Steve Mugaka asatebanga bali banyara kwa bagoikerana aso mugando lyo nyarite ko bagko muchingiro muske Fred Matengi n'abasani baye kira bakole taro asichinsemo chiagusibuna nigoleta tumonchumurili tiga twigorobotyo ru asenchira yobikirana Omonjoli ya Rogers Muturi korwase bunge ya West Mugrango imeyanyamira noyo wango mono wesokia wakirambia mono mugusi aso wesokia aso bunge kworoki obwanjani haserombe ya United Opposition inse ya Dr. Fred Matiang'i asetaro ya bugusi aliese township aliangena civiling mugatorokia masikania manene ntana korora asubugi mabwane igotiangireli bageli liabene ngakira abantu baitu ba West Mugrango nampia mono na andekera mwaralirio monena achete gotebana na inje nonde timu yae muka egakurerana eye kworokia obugambi bwa West Mugrango 2027 eliogo ya West Mugrango tubwatire ni matienkali gurugalia na inje kinensa ga West Mugrango ebinte bikuraba akwana lero nabaralime ya Nyamira Muturi nigereire nga bono nigense ya Kenya ebegeta maisonsi mega ya Dr. Fred Matiang'i nyonye mbaramumbero ucherete unakuruga igagusi na Kenya wanjiranire around yeye no mwana minto Fred Okengo Matiang'i kubatakana ne chingwana cyo mujumbo West Mugrango Moske Stephen Mugaka emambya ya rero aseredi ekegusi buna abamenyi besogeti asobonge nigo batarenge korugusi asekorende korwa Mount Kenya nigo Moske Rogers Muturi atugutere chingwane cyo nakweranga Dr. Fred Matiang'i niga abantu bamuitabire nande nigo bajete asobonge asebosa nago tebiga maende Barongo was there is he a voter? Sorry? Barongo no alenge is a voter? Of course alenge voter. Is he a voter in West Mugrango? I'm giving an example. You might West Mugrango Ncholi. Yeah.
asa abantu bacha basombire batali voters yeah. So bantu barenge gari Nyamira mbarenge bakura ya bali mbarenge bakura bono rigijunu mwakiye kuro so ngayama ndabarwete bagacura ariga ngai barwete mbura Mount Kenya bareze nabonye gwete nga no na barenge stadium kisi nabaravuye basombe tugocho entagete gotebya abantu baito bali besogetie bali bachite garia nturuchi there is nowhere kwaruchi school pass kebisire abantu go barwete nka abantu baganyirete Fred Okengo Matiangi umwana ominto ache nabageni baye bakabuba welcome muntu gotebana abantu barwete Mount Kenya nche nona lengo yomobo. I don't come from Mount Kenya, nche nkuru West Mugrango a township ya Nyamira n'abantu kerana alenge gali eli ane igoro ndigerete ko chinse abantu na roje n'abantu ba West Mugrango andonse sina jete abantu na roje n'abantu bari ngukwanike gusi igonde tayo omoporaiseti ground gocha gukwani umwana ito mwana minto Fred Okengo Matiangi so oyo kunywe gya kunywa takogenda studio kwa kwani bintu tamanyeti nande kiro muntu akogenda studio kwagenda kule sopa tokogenda wachaka kwembarasi abantu ororo wachaka gukwana tu ebintu tamanyeti ngyo gukwana aye amatukao is numbered. Rogers Muturi hoyo kuboria ekerogo ky'obunge bwa West Mugrango nigareire nga magendero yekiraniwe ase bunge yo West Mugrango specifically kwa mboli West Mugrango kende ngiyo gyakolekanire for the last 8.5 years kende ngiyo gyakolekanire ogende giskuru cheito bana babwati cyo abirasi ebigotwa mware kirasi kirito agenda tente omwana bomu West Mugrango tabwana tikobeka chibuti kakogende kirasi imuna kelitwa ratente nebinge tente is one example chipara chito njirosiri and I'm sorry to say chibese cherwe to pasalis boni gabate bete bagocha kurwa is 75 million njebuno munyabiasara onge 75 million kero mwano West Mugrango ikakogende school sio bobachori bwa 2027 under the leadership ya Fred Okengo Matiangi nanje kinomo chumbe West Mugrango gucha Catholic Rosia a new foundation. Steven Nyarikemode Ensoko TV county ya Nyamira Majito murigiria tutigaita se county ya Nyamira ni gomokonyi bo magachiwikia magia chubiria se county yo Jackson Nyanumba nera enekire buna aba MC ba Nyamira bachigo twara chinga chingo mwako gocha sobo cholibu mwako gocha kiara ni go bataraikirania abana nchibe county yo magendero kolene nigatebire buna egento babeire bagakorano ko murusia bese omugavana we county yo ase babeire bagotibera libaga bakobakorera gose ko baikirania abana nchibe county yo amagendero mwanchito murigiria turategere nkwana yae Nyanumba inda digo mention generally you know a role yo MCA ngokoraro overside there is no activity governor korase county ya Nyamira getaigwete county assembly igobona mundu tayura chiko teba ngata maete gentu kiagenderete kerenga kiugambi wanyaribu onye no kolika chi minister the list area etete county assembly onye no kolika chi chief officer list area etete county assembly onye no gokora amangane budget ye chiparande what have you the budget area etete through the county assembly igo mo MCA olenge serious negasi yae iga wende goteka action aria kere bintu byo county assembly lakini nenda okoranga wa MCA wetu this time round igo wa spend most of their time kutaka kubuto muntu ocholire muna na baru bacholire but they have spent almost 4 years kutaka kubutanya libo and they have failed that exam anya wa failed exam beba embageti oni ko ba priority yabo igo wana manya this other sia mangane chi para machi amuchi taya we all of those things na we have failed because we have a problem. Mjamuru is ready because that day now I will not say that time and I don't go and that was 2022 inanya ko endande ikatatirende na that go disturb umuntu abantu bataonishibwaje orite na mo at the time my colleagues that's why I've been doing my other things. Emere mwe MCA na wewe konga depending on the approach utumia ekiagera noro chawa minto wande kwa mfano our national leaders bali bachi ambito cha wadochi Nairobi
onye bagoteba ng'a president nere kubwate besa egokorera abantu amagenderero at the county level omonto tobwate na ntukuruke president ni governor, so the leaders at the county level wawente ko kolegasi ni governor wamotebie this is what our people batagete bakorerwe, lakini tari ekero gomutureten you sit down and advance your case. Mwanchumuli litoko genda busio litukolie igoro nigo ekiumbe kia Kiligurunga House of Bishops usaba enyumba ya baiskobi ya chageti umtandao au bwe website asaba kuchiko baba konyara koba bago konya kwena nalingana liyo monene kulinde bakaira libagelio na boigo gugikiria bana siasa bali banyara ko bakomenta liberera asama tukabwango kera bagendete gutarira chinsemo ao nigo babasabire banyara ko bakobeka oboitebere na boigo no mulembe ekera bakotara chinsemo ao ya majina naitwa Bishop Joseph Misoko, kanisa la Full Gospel Church of Kenya. Siku ya leo tumekutana hapa kama nyumba kuu ya maaskofu hapa kwetu Kisii County, na nia yetu kubwa siku ya leo tulikuwa tuna launch website yetu ambayo inazungumzia maslahi ya maaskofu katika county yetu ya Kisii. Tumekutana leo hapa, tulikuwa na wageni wetu ambao wametutembelea na tumefanya vizuri, maana tunashukuru yale tulikuwa tunazungumzia, tumeona Mungu ametusaidia na tumemaliza vizuri. Hayo ndio mambo yalituleta leo hapa kuzungumzia maslahi yetu kama wajungaji katika kaunti yetu ya Kisii, na pia kuangalia mambo yale ambayo yanafaa kama wajungaji na kama maaskofu yanayohusu kanisa letu na kanisa la Bwana katika kaunti yetu ya Kisii kwa jumla. Kwa majina ninaitwa Askofu Robert Nyamwange. Mimi ndiye mwenyekiti wa House of Bishops Kisii County. Nataka kunena ya kwamba vile tumekaribia msimu wa siasa, maana ni miezi michache tufike 2027 wakati tunaenda katika general election. Tungesi wanasiasa wetu to down, yani wapunguze speed. Tunaomba amani. Hata wanapotembea tunaomba amani. Hata wanapozungumza tunaomba amani. Mungu ananena baraka na uzima wa milele. Tunaomba hiyo amani katika msimu wa siasa kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani. Mwanjito murigeria tugusuka mutwe nige kiombe geterete bya mabya gisiasa imense Center for Multi-Party Democracy Kenya kyaruro kuboria uchesaba Kenya wesokia sobonge koba ababwatani be byama bya gisiasa au imense ya Kenya gukwana nabarali ali tsukuria igoro nigo baboretia abananchi bego wesokia sobonge iri banyareba kubwata ekura na kubachora barayi bali batagite. Abarai abo ba Center for Multi-Party Democracy nigo bono batebire omoyego yobwo kwerika ase ebyama bya gisiasa nigore ase richikoriense ase ababwatani ao egati yabo abo bisabe kyombe kyobochori ne chimbebe IEBC baguche gwika ase nsemeyo nonya nabo nigo batebire ense ya Kenya nigebwate democracy eyo chikoreta obwasio kibwa gisiasa egento batebire kerengete gukinia siasa yense. The Center for Multi-Party Democracy has convened members of the press to announce final preparations for the 8th edition of the People Dialogue Festival, a 4-day national civic platform dedicated to fostering structured, inclusive and issue-based dialogue among Kenyans. As Kenya's premier multi-party dialogue platform, bringing together over 30 political parties across the political divide, CMD Kenya exists to strengthen democratic culture through dialogue over division and issues over personalities. Our mandate is rooted in creating safe, inclusive and structured spaces where political actors, state institutions, civil society and citizens engage constructively on matters of national interest. Ekerenge kenene nekyo okoreta bantamo asengenje ya demokrasia
egere chipati chiri Kenya chinyare koba chire chikogamba chikoigwana na chikomanyanga demokrasia temineti nga muri mune. That's why intumuna UPA, because we are also a national party, tore ase NCMA ebyama bire 30 bibwateranete na CMD Kenya abuaso okobe member ekere kwerikire koba ase chama ya CMD. Kiraitu Murungi oyore omunyakerogo o CMD Kenya nigatebire omuroberi oyo nigo obwateranete byama byonsi bya gesiasa wanchereria gotaiyo. The political parties in the country, especially those ones with representation in county assemblies, the Senate and Parliament and the National Assembly. To qualify, you need at least one elected representative so that you can be a member of a CMD. Omo director wekiama kia UPA Ken Marita uyukirana ase NCMA nere nigaru kuburia gochia saba Kenya weso kia asobonge na kwerikia ase kia mekyo. UPA ne chama erase ebyama biribinde na biro bikoliyo borai mine binde bikoliyo borai. Igo tole national party igo talingana abagusibye katagota ibachi ase njomoko iweke gusi na kitwate abanga abagusi bonsi people bali Nairobi bache Uhuru Park egere tonyare okora registration totware members abange otoko inikare cha abantu baito barega Nairobi mochiche egere tokoro boriki wo konyora abantu abange barato akere chikura osabara ake chikura ase Kenya na moso ebichane binge mbibwati chikura twasabire mochiche gekoera IPC necho tokega chia chensi chinyinge nchie chibega iga egere twerike tonyare koba abaki bechikura chia Kenya chingakie checho okuborigwa nigo kwarure gochia saba sae wesokia asobonge na kwerikia buna abaki chikura nabo igokoba ababwatani bebyama byage siasa ao ndobwate okugania okone sana intubuna abana basae isikali bali babere bagosira ndotete konyora youth abange sana ase bate ido ya UPA at least boniga ntubuna omwana omugusi ntorocha astoroji gali goro ngaite murochenga ndobwate omoske Fred okengomatiang oitogo support na ndogotanga round itu na safisha na UPA. This is a right ekerore ina party ngonyara more ko ba moko ba recognized so aba saya bange ko ba request rinde munyara ko moko join this party ne rinde tonyara ko ba na nyane chikure kera chiko chagwako ko nyanga nora a member of a party na nde tonyara ko batoko bata chikura chinyinga sengenjo ntogote banga ngwa katore chikura tutabati chi voters card so again tonda nyara ko ngo bate yabasaye munyara ko moko bata chika voters card erinde to sonyara ko chara abarayi abaranyara ko baba ochogotokonya go reporter ya Ensoko TV eretaria ne Linet Nyambane Muligeli tokogenda bosyo bunenchere moyogosira magendero murai bwenseli tukuligoro niganya altukobaga gutalire nsemo ya Dagoret North gose semo ya Dagoret Sugusu asanya altukobaga guchaka emiroberi aho ya magendero na gutalire chiskuru mwancho muligeli tikatwigoro botyo rwa senchira yobikirano Omurai wense omoske William Ruto litukolia lero nigakoretaro yaye ase chinsemo cha Dagoret North asukurata magenderero ali achagetie omoske Ruto nigaigora amagacho yebirasi ase skuru yoboroso ya Kawangware echiro yeriruta Dagoret na korotota obwagachi bwenyagitari ya Dagoret Mutoine omoske Ruto nigarengena omugavano Nairobi Johnson Sakaja omubunge bwe constituency ya Lang'ata Felix Oduor oyumanyakanite ngajalango kati ya baraibande abange. Hii hospitali mnaona hapa, si ndio? Tumekuwa na hospitali ndogo pale. Wakati nilikuja hapa mwaka uliopita, niliwaambia tutakuja kutengeneza hii hospitali tukamilishe ikuwe tayari. Sasa nimekuja hapa kuiangalia. Na mimi nataka mnisikie watu wa Nairobi. Hii hospitali yenu mwezi wa 4 yani next month, mwisho ya next month, mimi nakuja kufungua hii hospitali ikiwa imekuwa tayari. Hapa tumewapatia pesa ya serikali. Na sio kufungua tu hospitali. Serikali tutaweka equipment ama ile vifaa ya MRI, ya ICT,
tutakuwa na ICU. Hapa tutakuwa na ICU. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwaeleze. Kwa sababu watu wengi hapa Dagoretti wanaenda aidha Kikuyu ama wanaenda kutafuta Kenyatta, na nyinyi mnajua Kenyatta iko na msongamano mkubwa sana pamoja na kule Mbagathi. Murai Ruto nigarireira yoguchia kubwatisia chinsemechio asamagenderero boigo asatatiga basai magega sabatebinga na roseria mabaga yogukoremere mona sobwagachi bw'ikinyomba cherigoririke wego no bwagachi bw'ikiro iyo ya Dagoretti. Mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Kuripoteria TV ya Soko Erita Nedi na Mora. Mwancho muligereri chetire chitaikemberongene na kianda. 649. Kirabu tukira mwali mwancho muligereri bwama yasema mbia bono twaya chuta kulende bunatogote butambe abwa solese kenyura mange nagende tabaliki baitongo itabara oro bali ne buse kiyabo kire mbundo morocho manya ngoroboti uruna bakoro bekaso bwamo tonaro lirega iga kelinga litukuli gormato muraibwense nere asachete abantu mbarore kanete goleta ogoturubana kwale ngororo nchibura burunchene kiwoto chine bura burunchi ale ngororo bantu mbasirete toramanya gwikira bona kinirende gento kiabete nkelinga chibura burunchi abetora se chinseme chumwancho muligereri wikira buto ikira mwali obwa mayasema mbya bona totete kuyaliga nitoirane togotebya yale se chigazeti gekara mogoteba nga Innocent bunango nabasoka iga gazeti ya The Standard imanyanki kegendete Eje Nensoko TV oboroso bumugusi Orwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kuraga iga miyo bagataka bumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso bumugusi Nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
omwancho muri gwa Nsoko TV igetasengiye Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo nde orenge ko ende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami rwali erinde obogima bwabo bwirane go chaso obogima obi asamange twakisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale icyobutindo Eye Nsoko TV uboroso bumugusi mwancho muligeli nande toiranire kurwa somuti mugomosinini andabona tete ko swasense mu gazeti asako bako kwanego mbwate gazeti ya The Standard semambi abono na boruche front page ya ibunere go mwancho muligeli yo yorabu no muskembadi na page yo mwelyo boruche abuchibicha chingiya yakororeka ni timu ya Arsenal yagosoria ni timu ya Chelsea soko kwano manjito muligeli ambwate gaiga cyote byanga ninki gazeti okwanira aiga rochenga na baraibekia makia ODM abo litunda libagire katika gukorene ningote binke gukwanira wanchu muligeli kera Diana agendete kuyarigania chigote binga ninke gukwanira ntagete gotebya yale ase gazeti chinene tugochakira ne gazeti ya The Daily Nation isbagare otebanga bono no mulindo ole asensemeli ya linda mwananchi isbagotebekana batete kulikikia mekeia ningo ogukwana igo mwanchu muligeli nindoche oyoro mugabana bwe county ya Homa Bay umuske Gladys Wangana boigo oyoro senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna na boigo nindoche ebicha ya Babu Wine gazeti ya The Standard nigo bakwanira igoro ya Mbadi ebagotebanga ye na maene nigo nanga ineretyo mwanchu muligeli gaiga nindoche Mbadi gabuguletie ege briefcase ilia ekerago nyarako bagakogenda sebunge na kwantimanga na 3 ngoira na tole tunyarako batogo kwanira gabu mwancho muligeli gazeti ya The Star kale gotebanga 10,000 jobs created as Sirironi upgrade drives businesses mwancho muligeli emeremo egose egasi ya nyarako bagakorosi goma bagaye gasi kiribu 10 bune bara ya Lironi ya chakira ko bagekwaga mwancho muligeli abo igo bagotebanga nigo bono oboncholi bwaroreka gutwara bomo ya sensemeyo gazeti ya The People Daily gegale ukwaneranga Izorengo plotting another stab at the presidency ngona kuboli balenga enki go se mwanchu muligeli olengo nige aliganitigo chikabaga gotema kuliye kiro kyobora ibwense namangana orabe go kwesomera se gazeti yu mwanchu muligeli na kumanyanga ningi kilikeroro na anamonota ke kumanyanga mugabano ibwe county ya Siaya go se nekiro kyobora ibwense au chikabaga kuliya ekiama kya ODM bono nigo kenyare koba kiekole gekogoserelia ekiama kya UDA aya nigale se gazeti ya Taifa Leo na nesense melie koragwa no muraibwe kyamekyo bono iga omoske Dr. Buru Odinga na nindo chomo secretary general okorukunga mungwana Hassan Omar na anamono mwancho muligireli nabokunyara kwa wesomero rorenga ninkeke ODM yabirega ikogoserelia ekyamekyo kya UDA imate mbabwa toko igwana Diana wonongote abalenga iyo kiti iyo ya deputy president hiyo ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunataka. Wateba tunalenga.
Okay, gazeti ya Business Daily ngo kwa Nedbank increases NCBA cash buyout to 31.6 billion. Mwancho muligeli ne benki ya Nedbank asianyara ko bage gukinia kerengo kilia benki ya NCBA etagete ko ba kugura kuruoro. Mwancho muligeli gogo cha gazeti ya The Daily Monitor go kwa nabale igoro alone frightened on bus from Iran. Igo bakale gukwanira chinga kichin kongu omuswati oyo mugo saba bamenya banke bali ba asechinse mo kiri cha Iran oyo matigalete buye kaigo nabo nyara ko gosomera asense ya Buganda Mwancho muligelinga bana ruete kurwa asense me ya Iran bagachapa ka omwali bagaika asense ya Buganda. Ni gazeti ya The Daily Monitor. Mwancho muligeli ya gazeti ya Mwananchi nigekale gukwanira nga makali ya bei ya mafuta ningi bagukwanira Mwancho muligeli Gego kwa nabalekera chimisile chigendete kulira sorogongorulirwa Iran ne chinsemo au cha Middle East segiye gendere to Mwancho muligeli tokataba ne developing story na ngoira na tulitonyara kwa batoko bekase kirengana kumanyanga ninki kilikero kolende ntagete koira na nchake ne gazeti ya The Standard ya sengali ko bangoligeli umugano mutangani asiba bateba ngabono mbadi bwanchira nire niganga inire tinki ko era gateba igo Mwancho muligeli gateba omuwaziri bweke gancha gense nando yokurunga John Mbadi niganya ko baga ko genda bosio na gateba nga chi trilioni sano chi arosi gwitra aseke gancha gelinga National Infrastructure Fund ekiagotebya abosatebeti bunge nga nigo keroro ndamona gateba nga nigo konya bakilikiri kolende bono igo Mwancho muligeli niga unchokire na gateba nga niganya ko baga gokora mamochoso gatebe gentekyo agateba nga ngo ikiraboniga tibaranya ko bakorosike ganchekyo no nyembono igo Mwancho muligeli no nelieta lieke gancheli yondira rosigo aya niga yakwane taralia Mwancho muligeli yakwanete aseke gambere kenene ekerabono obunengi bwa chakire na gutakomanyanga chibese chiche kerenge kenene agichanyara ko bachikorosigo elichinyara ko bachikogenda ase budget yokunyara ko ba gekorango murubili chakira maboli ya mange niga chakire kuboli gwanga ningo bwanchirete okorosi wechibese chyo na ningi ekogera aruete orobotiro gubututukanu na ndero kunyara ko baruko ngaine linki kelia omoske mbadi yakwanete iga kwanete chitalikia 15 biro mutinyu mutangani asichinse mochi Kakamega agateba iga twarosirie company ego chikobage gotenera ekeganchekyo gose enibe yo korosia magendera gorunga National Infrastructure Fund na amwali yo Mwancho muligeli agatebanga nigo twanyare ko batoko yekora asenchirelia yobumanyi na nigo gatebanga ntotageti chibese chi chinyare ko bachikora gwa gose chikonyara ko bachikotenerwa ne wizara ya keganche giense yoka agatebanga bono nigo baligiri bali bagurunga professionals abantu batumanyi karabono Mwancho muligeli nande chigete chitaliki ekeranya altako bakagenda bosio bweke gambero niga tebete ngago ikira elibono iga nigo na chakire komanyanga nigo tuanyare koba togo tebanga nturarosia company yu nabo igo nturanyara koba tokogenda asenchirelio boikere wiga neri elitunyara koba tokorosia lieta na kogenda bosio na korangi kiganche kya bwenere mangana ya niga kwane tu chitaliki 10 ndo mwaka bw'ikirubere 2025 ekiranya arte ko bagako oganeligwa anyare ko bagakwiraniria mabulia y'Mwancho muligeli umuganole ACPG ya kane kulende ntete kwa Diana Libaga neraranya ko bakabatebinara ya gazeti ya The Daily Nation. Manchito muligeli yango kuleta gazeti ya The Daily Nation ye ukwana igoro yogo sira kwae Johana Ngeno oyole umubunge o Emururua Dikri. Manchito muligeli gawo ngo bagukwanira igoro yogo sira kwae asibone amateyemo mungina no mwana yababete bagokonya bali babete bakonyoro mu basukano yolitko lya Jumamosi aigo nigo bagukwanira igoro yo mworoki woyomo obeteka ukora masomae kurwa eskuru ya Kendo Adventist eyere yaba Teresa kole nini gukwanira bunanyaltika ko baobokonyi ritukeri lya Jumamosi ekerbanyalite bakonyoro mu basukano asibagote bangani ngalinga senka yaye kole nda kaiguri ogiri nene akabaga kumnyoko guchialia sirio giri alingere na mamu mwabo keroba kagali bakanyoranga nabantu bale ndege konye ya bwaturo moliro lakini bagatema kubarusia ime sabote banga bane konye basiria magimabo na babere konye nigo balinge kweyana kolende keroba temete ko konyo yomo akabaka gusirio buguma bwae no yonde otigatite kolite ikaisana kamna gusirio buguma bwae nere banyalite bago konyo mutanga ni kolende naro ibogolityo koboko igoro bakaba mokonya kolende akabaka gusirio buguma bwae gwetera manyinga manga beteka guiteka kurwa chimioro no monu nabo igagotebanga kurwa asomo biroye
konye nigo mote obete gukugwa obeire gukuba chingoma chintindi ase abange barorekanite emibiri yabo tiarenge asenchirirengia aiganiga gukwanira kuna mamo mwabonera abetega komokonya kulindo mwancho muri mugano uyo nigo komoa okoboko mwiseko yena mamo mwabo una babete bagokonya bali banyarite bagusukana no mubasukana uyo nonye babete bagusiria amagimabo kogo chase gazeti yeboigo ni okwanira igoro yo murundi endege okoro kwa Captain George Were ne Robert kagusiria umabwaye nigo bakwerera buna matakarwa abetega gukora imirimo nene kuchakira umwaka bu 2022 ekerobo cholbwaringe akabaga ku Murundi akabaga kurunda bayiga omuskerera Molodinga hasendege yo bono nigo bagukwanira kiro babete bakoigo igoro yogo kokwae mamo mwabaga kwerera buna akamokonyire na buna maite michando yayo mwanchito mugira bagukwanira buna agakonyire nonye n'abanyakenyoro asichinseme ichasbate bangano muntu likorangeria abanyakenyoro bonsi banyara bagusanga endagira nabayigo no muntu wanchite ukwana n'abantu bae mwanchito mugira bagwesomera subagare olebna George Weroyo agukwanirwa nabigobne amate abetege kubwatuko bokonyi kuchiase bali banyaratumo basukana uyo babete bako bwatuko bokonyi bwabo nonyeti bayigete osembanyarite ngokonya amagima tugochase gazeti ya The Nation page ya kabiri nigo gukwanirego yoko beko byara kwa Johana Ngeno ekero ali kuligyo burayi gosobo bunge akabaga kubeko byara bagote basigazeti ya The Nation abegetwa mara 15 na 3 na babetega kubekwa byara korende bagukwanirere kuna cyageto burayi bwayo mwanchito murgeria buna bali kubwatirana no moske Mwai Kibaki na bigora ila Molodinga asinsemo cha Kilgoris Transmara West na bigo Transmara East constituency egati yalia abeteka gukora mwanchito murgeria bagukwanire gore byama biryanyatika gukora na biro byemeremo goika bono ekera beteka gusiria bugima bwae nabege gati yali abeteka gukora ekera ringe ase serikali asabagoteba no muntu tale kubabwa abanyanyimbo kolende nigale kwenekia kiria taite gikira ni gwasaba nanchi gwikira ni gwakire asentra ya bene mwanchito murigeria nabagwesomero mugano uyo nigo bagukwanira buna cyagete goswa ase siasa gwikabono achiete gusiria obugima bwae abega gazeti ya The Nation page ya kabiri ngukwanirira igoro yaba unengi una bakoliro bunengi asoko ira ebintu bijya byatigarita byendege gose parts iri cyendege cyatigarito mwanchito murigere na uchikolero bunengi asibatebirenga nchire chiko irwa inse isiko yense mwanchito murigere binyari bigokolero bunengi asibabatebanga ebinde already byakolero bunengi kolende area bwate registration number 5Y DSB nere koirwa chinsemo chisko eyue ekoro kyanga endege yo nereri yalenga sbatebire kolende ntona gotegera ntubuna abananchi mbategera amangana lya ukwanwa somtandao kolende barakoliro bunengi bwabo nali babatebanga nonyine weta uselire tirialingeligia ekero balenge gokolisa bali yabo na kikirete bakanyara bagotenena utobotebwa ngambara tenenete bakaraligerelire konye batara chakanande sabali yabo ekero bachite konyora umubasukano na moto y'umwanchito mugeri obete gukubagwera na kubachingoma chintindi bakanyara bago umyasege kuba oteba na bayiko bakanyara bago siria amanyinga amange gento kirete abange babo gosiria amanyima abana bagwesomera segazeti ya The Nation page ya kabiri wanchumulili una Diana gatabiri mugano igoro yogosira kwa Ngeno yoro mubunge bwemura decree ni gole asepeti ya gatano kabiri segazeti ya The Standard ya maganali ya kwanire na raroro igoro yo muswati yogurunga Jacobet Jepto oyo nyarto kabaga ko bakonya chinga kichomo elekera temete ko bakonya kulende akanyara ko batabanyara ko bakonya no rumugano USPG ya gatatu na namono buna koigure igagoteba buna anyarto kabaga gutumika amaigiri ya ekabegete chiglove chuka na gotema ko bakonya kulende tia nyarika no mwencho muligiri nabugwe somero mugano monena segazeti ya The Standard buna nagotebi ni golenke igoro yo omo waziri otenete kegancha yense omoskembadi asana monanya tukabaga goteba nigo nanga inereti
asogotebanga nigo twarosirie kegancha kirio chikaba gigotenera omoroberi orio kurunga infrastructure development fund omwancho murigereri asanya tukaba gakobekia affidavit ase kegambero na kunyara kaba gateba niganga inereti na omwancho murigereri gaiga aya niganya tukaba gwasiorigwa ase kegambero kia milimani asanya tukaba gakurwa affidavit yaye na kunyara kaba gatebanga kiranya tukaba kwana yo konyati baracha kimurubiri yo na boigo mwancho murigereri nabo gwesomera na gutakomanya ningi kogera umwaziri oyo arwe toroboti rubu tutukanu asekeli gaigando chese gazeti bagotebanga niga kwamba kororekana gutige mirimo yaye yo gokora imirimo nabono niga chakire gosoa ase siasa yo kogokia bangi nabo gosoma na kumanyanga ningi kilikero kurende nkwane segentu kilioteba ni gobona goteba gaiga ase kigambira gotebanga chinga kiekera na ikirantese bunge ni gona nyarte ko bango tebie committee yo ase limocho ngatwanyara ko batokoro sikiganchi kia National Infrastructure Fund asagotebanga konya nigo bakirosiri kurende igeso bagotebanga nigo konya bayirosiri be limited company na anamono ikunyara ko bagekurigelinga kikiganchi giko bagekora umwancho muri bwe somere umanye asenchira bwikero no page ya kabere gazeti ya The Standard ngo kwana baligoro ya abayiboli bakari gotebekana bakurunga surrogate parents abambalia batari konyora abana babaso ye mase murakini bawo chabali genchira banyora umuntu ndo bakonya banyora abana usuba buguliri yoburito asubona bale bosi wike gambira sekeli batabanga niga abanyanyimbo banyarite koba bakubaura oboyene bwabona anamono bakanyara kwa bakoira abana asekeli bagatebekananga ekyombe gya DCI nigo gyatebete nigo bakubwatekanirwa no boyibi bwabana mbara bya bale bosi wike gambiro no mungwano yo maselita Kevin Mugeni nabo igo omusupati okurunga Maira asbagateba nigo bono bakonyara koba bakwagenda busio ase bagatebanga inyagitalia ye monigo yarorekanete kurwa oroboti urubututukanu na nigo bono bamochiria abanyanyimbo ikyombe gya DCI kikianya tukabagi kubwata omuswati oyo kitalikisano na mochi mutinyo kabere na gotebanga nigakubwatanirwa na obwibi bwabana na asanya tukabaga kurwa makaratasi yayo gosoka kuri meyense ya Kenya nabo igesimi yaye kanyara kobage kogenda omwancho muri nabo konyara kobago gosoma ororenga buna bagoteba makaratasi yonse babwate nigakorokinga abana abo nababo omungaka ogurunga Koffi Olomide asepeje ya kabere nigamba nyare kobaga gosibe enyangi ya korekanete egati yaye na omotel yo mubabelde nere gose okobase bendi yaye okurukunga Cindy muswati Cindy ni gabera samatuka mange gakubwata ni gunubugima bwa Koffi Olomide onye kubwanchete chingero chiria ngochanara mwana mboka kubugiga iga bono rende umugaka Koffi uyubwate myaka 50 no mone na kianda nigabona nyarta kabaga kunyoma gosigaga kore nyomo yaye kamanyekana bono asenchire wikirano na omwancho muligerali banyarta kaba bakonyoma na no mwana uyukuru muswati uyukuru kusindi databo mwana I'm sorry no more car of course Koffi Olomide gabwate myaka 69 na nigobona nyara kaba gako kore nyangi asomochi o kinisasha nere myaka kororekanire mirungi yo kunyoma gakore nyangi 69 ni anchire 69 years kigecha kolire myaka mirungi yanchiro kore nyoma enyangi ni anchire okay Wachubuligiri toko irana ase gazeti ya The Standard igege page ya gatandari mogo kwanerere igoro yo watekana kole ase kiamba kia ODM ase semeli ya sifuno mwancho muligiri akarekana bono ya chakire kwaba egias kia mulero itukuligore kia meki nigo kiomeranete inseyeli buli batanga parliamentary group na anamono omoske senator Oburu Odinga kanyara kabaga kora ikia mekyo asbanya tukaba bagotwara chinkwana no mweli yo mwancho muligiri bakaba bagokwanire binge kolende mbache tikaba bagotwara chinkwana na gukwanira igoro yo kurusigwa kwa Edwin Sifuna se abisi mwancho muligiri igati yabarayi bali bakira nta senseme yo na bukuligiri gabo mo senator Oburu Odinga Stewart Mazayo nabo igo Junet Mohammed na barayi bande nigo banyarta ko babagwikira na senseme yo kuri ndo mweli akira banyarta ko babagokora mbaso getyo roboti na egento kiarorekanete milio dhiamba sama tukamango berega gukwa na senchirilia bagoteba ya mafumbo koranga gukwa na kabise tamangana igoro lende kira babuli tigunga yenense moya linda ground goze linda mwananchi kobatebetenga chilinda chionsi no chiale ngabo oncho muri lite tregwe clip ikigita ichi second sinini yakira babuli tigwenga lende nonye muri PG iga linda mwananchi era goze linda ground bakanyakoba bakoiraneli na Diana nabwo atumugano ngaite ugamagana linda mwananchi okay
Let's have. Oya tuanze. Okay. Order. Members of the press, we have just finished our parliamentary group. Please, let's have silence, please. We have just finished our parliamentary group meeting of both houses of the National Assembly and the Senate, Parliament, and we had a long deliberation as party members and members of Parliament. Our party leader was present. As you know, he's also the senator of Siaya, so he had two kofias, two hats. He was chairing the party as the party leader, at the same time the senator of Siaya. And then we have here the minority leader of the Senate and the two whips of the two houses and the party chair and the deputy party leaders also were present. So after deliberations, these are the resolutions of the parliamentary group meeting. The parliamentary group meeting was resolved that they have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last 3 sittings. The executive director of the party brought them up to speed on the resolutions of those 2 organs of the party, and the parliamentary group endorsed the decisions of the 2 organs of the party. The PG also agreed that they will strengthen the party, and then they will make it vibrant, and they will maintain every parliamentary seat that they occupy today, either in the National Assembly or in the Senate. Mwancho muligirili kwegure ne abarai bali abe kiama kia ODM Junet Mohamed Iritukoli Nero Sometoro Botioru Secretary General Muswati Kadri Nyomanyo Taso Metirobotioru Junet Mohamed Yosomete asegentu kilikiaro lekanete korangi mirime menene sana asma konyu Muswati irendo kurukunga omanyo ntaitoto tebyo mugano gwe balinda mwananchi na linda ground tokolera abwegera tuchake kuligirili imegana ndeda yana Majito maligiria se gazeti ya The Daily Nation page ya kanene page ya gatano ni ukwanira igoro ya linda mwananchi bunabondo bakuboliangane kiama usene buncholeria buguchi okorekana gagu kuno manjito maligiria se gazeti ya The Daily Nation aigandoche no Muswati Gladys Wanga no alega gwagotebanga gwika batotebinga intentions cyabonchire cyechi gwikiagera baoncholeiri no nyene kara ye kiama asate biringa nigo batayite bamanyenga ye kiama kikera onye batayite bake register usibakirike kebe ekiama burinda wananchi umwanchito mulgeria be ekiama batebo yo amangana Gladys Wanga abo batebinga come out clean tomanyenga ngai moberete abega gazeti ya The Nation page ya entangani nigebwate bicha ya Sifuna nabigo omobunge bwembakazi East Babu Wino asega igando chibagotebanga ne movement yeyo ya linda wananchi nigere nene nande nigebwata bantabange kolene tigangoleta somugano monyene nigole page ya kane page ya gatano asibagotebanga gwetira asoko bagana kwarole kanada se kiame kya ODM wono nigo egatia baraikuru ase kiame kyo bakobolia Edwin Sifuna nabegegatia baraibali barasekia barase tante bomoroberio yo linda wananchi nigo bono gose movement nigo bono bagotebwa abanyale bagoteba gose ngo register bari bune kiama gose no boncholeria batayite gokoraga ige bagotebanga ase gazeti ya The Daily Nation mwanjito mulgeria bagotebanga chitioli ni satu chieso kiriyani amaboli 3 onye batayite ko register kiame linda wananchi movement yabe kiama usonye batagete bate cover ODM andonye batagete bachi ko register kiame kyo kebenga nekyo boncholeria kebenga na boncholeria bakoro boncholeria babo mwanjito mulgeria aiga ase gazeti ya The Daily Nation Sifuna nigabetega kuboligwa kolende taranyara ka ukwana nkwane ndeonsi igoro yoko register kiame kyo kolende nde chegaiga egatia barayimba kwanete bagoteba buna kimbara ikirase bakunyara bako register kiame kyo aigandoche no sosi naboigo MP Karepo Misi erega gotebanga mbara ikirana wikiraboni gasi bako register kiame kyo kolende nchinkwana nchikuma banyalire bakoigwa naboigo gaigandoche sosi autebanga rinda wananchi ne movement
ere yokobeka abananchi amo nabayigo gukwana cyose gutwara chinkwana nande batebanga nere founder nero gichagitiri na wananchi mwanchito Morigeria nse yasifuna nabayigo babu wino kolendera gotebanga babu ati nguruchiri chance pigo ikiraboningana netira barabe kamero biriyo kunyara ko register movement yiyo yalinda wananchi koba ekiama negati yali bagukwanera kulende bako machugo mwanchito Morigeria no kubwaterana kwabo na Rigathi Gachagua gasendoche egati yabarayi bagotebanga ngo baguchikogenda se kubwaterana na United Movement gose abarayi bali bakwamelia serikali bakoragwa na Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka negati yabondo che Fred Matiang'i nere nabekirega igo mwanchito Morigeria asibagotebanga nigo barachikubwaterana na barobo kweneke bunanko murusi barabisi omurai William Ruto nabegasi gazeti ya The Nation page ya 5 nigo gukwanira igoro yokubagikana bwikyame kyo kya ODM bwikiraboniga asibagotebanga okore gesto ko kwe movement ya linda wananchi nigera chikoba buno okore gesto bwikyame kya ODM kwa beteko gokorwa asomwaka bwechiribubere na isano 2005 mwanchito Morigeria babatebanga nigera chikoba buna Mugambi Imanyara abetega ko register Orange Democratic Movement Mwancho Morigeria nkwira na tole kurwa somotimo komosine toira na tonyara kabatogotebya ayagendreta se esegelia erechinse mocheiran nechinkwana chabarai na namono aba MCA county ya Nairobi bande bachakiri umurubiri boko mu Rusia bisi mugabana Johnson Sakaja Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara Daiketa oni ya nyamira na rena shauri zangwe Ngara rombo ijana Umozu wate ya mabwari Morigeria bwe Nsoko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba gwikenseyemo ya tuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mwancho Morigeria bwe Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au lakini rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV
gochiko kumanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bw'omochio Nairobi abegochi county chonsi 45 ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya nararia agendrete ase sector yechisemi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Murigiri twiranire kuri waso mutima ku masini na ndebono tutateko so asense mende ukera tugendete kurigeria chigazeti Diana twarigereire chingagi chomwelio chomoske ngeno nabo igo twarigereria mange bono ntagete turaso asomugano bwe county ya Nairobi asaba gabana asomo aba MCA nande barorekanire ngani go batagete guchikoba bakurigie nchira yo kumurusia bisi umugabano yo Aselita Johnson Sakaje mwanchu murigeri litukulie goronigo aba MCA bube county assembly yo mochio yo Nairobi banyartukoba bagoteba ngani go batagete chikoba bakurigie nchira yo kumurusia bisi nekerese semende ya nyartukoba gegwanchirana okubwaterana kulia serikali enene yabekane county ya Nairobi okukwanya artukoba ukuri guchitariki 15 biro mutinyu kabire mwaka uyu ekera bare goteba ngabono lende bachikoba bakubwaterana igatiye bintu biri bachikoba bakokororanga bakorire asobwa mu mwanchu murigeri mugano yura CPG ya 11 asiboni go mwanchu murigeri asibakare goteba ngani go bono aba MCA NSMM bachakire ko bakororekana gwanchirana kulende mbaroro batebire nga nigo batagete barorenga banyare kwa bakonyoranga ba mu impeachiri umugabano yo karete clip kinko keligitore tigandararo mu director itakebeke unabanya tukaba bagukwana litukuri gorakera banya tukaba bagoteba nga ngo chikaba bale bakumurusia bise kera to yaliganeti Diana ntatorore gose tubwa tumugano yo ase gazeti ya The Daily Nation mugano inora ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nemo mwanchito murigiri ase gukwanira igoro yo kubwaterana kumo raiwense no gavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja aigaga gotebanga muraiwense nalieteira yo kubwatoka chimilioni 53 ochase county ya Nairobi kwene kiabona nkubeka bale amache ase chisemo au koros chipara nabaiko kwene kiabona obuchabu bolibo korwa kurwa chinyomba nabaiko chia biskura somo chu Nairobi na wetira ase metara kuba bolebo kuba manage biyo mwanchito moligeria na kubeka omuchu Nairobi kuba omochenu kolendega igane ngo batebirenga kubwaterano kuono muraibensi ya Kenya nigo kubwato buya uchase Sakaja kolentari go chiase abamenyi be county ya Nairobi nabaiko abarai igando chegati aba MCA bono nigo bagotebanga nigo bagikogenda abisi na komo ega bagikogenda na batwali gikaro gyo kumurusia abisi Johnson Sakaja igando che ntubwate omo MCA korokwanga Mr Peter Imatoki awotebanga ebinto biri abikobwato kwa gose chibesiryo muraibensa kubwato kagocha ase county ya Nairobi tichirgo chikokonya ase obwagachi gose kobeka magenderero meye county ya Nairobi kolende bibwate obuyabwae igonga taria magendero kolende mbagwate bintu byabo batagitiko kora gocha ase county ya Nairobi asabange bakanire okubwaterana ko kolende mbali banchiranire kubwaterana ko muraibense na Johnson Sakaja kwene kiabune county ya Nairobi ngosikere mutumwa chito mugenda mugosomera asobwagale segazeti ya The Nation page ya gatano nemo metiko se Innocent kwanyolire usendara suka gocha somga nonde clip ikengeroro tigatara tobekera turanyara kubato kwigunga bali bagoteba bakumu impeaching akibagoteba. We have enough signatures for the first round. The second round comes within the 7 days, and I can assure you we have an overflow of the signatures for the first round. 2 counts, 22, 1, 2 up to 22, and the contents of which I cannot display them now. As I've said, the law says the clerk has to first receive and then forward the same to the Speaker's office for further clarification. Okay. We're confident about our members. These are our members who appended their signatures, and therefore moving forward, we will only be counting days from tomorrow. We want to thank our teams, our MCAs, because nobody was forced to put up their signature. And also to remind you, the law says that once you append your signature, you cannot remove it until you renew signatures
they have nothing to do with the first time. You remember before the Prime Minister passed on, he gave us 60 days. We were supposed to give Governor Sakaja 60 days to implement some of the issues that the MCAs had raised. So this one has nothing to do with the first impeachment. This is a completely new impeachment with 22 counts. Murigeria buna ba MCA be county ya Nairobi batebire nga Nairobi iri barigiri signature nande guchiko bale bakumurusia omugabana bwe county ya Nairobi Moske Johnson Sakaja kuruwa bisi kubwatekana no kuigwana nyaltuka baga kubekana murayibu yense mugano ura CPG 11 Diana nero gatebiria se gazeti ya The Daily Nation nebwa to mugano yu tigangicha CPG 11 Diana mugano no ure gaiga aswagale batebangike gambiro bono nigo giatenenirio kubwatwa kwa nagosoerwa ku munyagitari oyomo no monasio yegose omoteresa ngo igumo goteba asekiri bateba nga ekero mo client kiabo gosomuru omurwiro oyo machi etoro kubatebinga bono ntagete mongi nchirango nyara kabango keyo bulito bu muberone weight loss neto sumbwete tamenyeta gym tuatigire ko nyiji sukari jijinja tukona wakanchira iga lakini ndende na mutura nero ni ichire epara asipakale goteba nga boneke kambere kenene nigo kenyare ko bagiye kurugo chika asigiye tebirenga nigo batagete omunyagitari na omo Teresa banyarako bakubwatwa na nigo bagotebekana banyarako bakumubetire yogo eliri achiko bakomokonya ko keyo bulito bwaye kurende nigera tagete goteba ngatabasa ababiri batamba bwatwa korengana n'umunyagitari yo mukuru nka Dr. Jenny Njeri Kamau na umunasi gosomo Teresa kurunga Vivian Chebet Masai niyo bagotebekana etalikie yemo umutinyo gatatu mwaka bw'ikirubera 2025 kera abanyartiko babakwane lyogo litamanyikane tigo cia asumuru iroyomo uyu tagete cyo bagakubitirwe lyogo eli anyarko bagago keyo bulito bw'umuberoye bagoteba abanyartiko bakubitirwe lyogo likurukunga maunjaro na ndasiri itali obunyagitari likariguna tezibetide elyo lyarenge esekerengo kinugutaisana ibere isano na ibire ndugutaisano miligramu mwanchu muligele swagoteba gucia sumu swati yokurunga Nancy Mudhoni wa Rutumo na nigo batebanga nigo banyarteko bakumbetere lyogeli batabwatetia machikali abwene to mwanchu muligele nigo bono banyarteko bagotebunga babwente ko babakubwa tukurende nigo na baro bari kuligie nchireli bakonyarako bagotenenya abanta bange nigo bagendete ko kole binte binge maitama lyogo nale ntugukwa ne seredi amini CTV okoyugo montaga tebanga batebigu ndikaroro lyogo keyo bulito yamanya kole atomo chando lakini rende innocent otaranywe lyogo nae mbiya rendere kwara endasi nabote banga tako endasi amalyogo ali arasi kaunta gosepwa ivule nere bijya ko maitenga ndaitiko keyo mubirone o endasi abantu bali maitenga nabao konya tebenya gitali usino energy monyige konyara abantu bagenda tebekora self medication ako igumu tuko mwati maitenga demand ere iguru by the way tiango tebiga iruka tukamete Nairobi kera ko iguru mutu ko gende chemist kire nsaba kera na chite Nairobi ya chemist njiri chi ari kurukwiriye tagete chinyinge chiri chi plot wotrimbo kansaba kwa iwiliyo gusiyo maete na are tofauti ya roro ne linga kera umuntu igure bobe atara ikanyagitari yakorachaga kunywa machi amuriro ne chumbi aba bangino ko ngatiganda aranywa machi mwako ate batiganda aranywa mu 40 lakini nande ngokonyere ngokonyerebekerurika kwaragire nda yabeire bobe ngokwira machi umaitinga machi ngise ko irara maberu igaguse abwateri birira ne chumbi nda yare yabeire bobe chikamba ni chinyinge cyo basombi gento kigenda takoleta Nairobi ya Sebuyu tali mabere mete korugusi tuachakire konyo abasubati banongo muri abana mete yo maliogo yemete yo mundu gose mwateba nga na kiki ntate ko boli gose mwateba masoma kanire maliogo ali tasa gutumika ngo gubare paro naroche nonye noyo mona naga kutumana kurugusine igwetate abano ndio monu nakiboneriye teri na inebi lakini ngo boli ni mama le sawa irada bado tatebia yale se gazeti lakini rende ni maita maliogo okay sawa mwancho muligire mwanjito muligire atokwira na se gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 ni yokwanirigorie kiombe kya NSSF National Social Security Fund asibago tebanga nigo kyabeteke gusiria chibese guchia se kiombe kemo osesa kemo iya nyaritege kubaoneria obolemo asibono ekigambiro kyatebire banyari bakwiranirwa chibese cyo banyarite bakugura obolemo obwo bakaba bakwagacha
ne kiombe kigeko ne gia chinsemo kia KEO Teachers Cooperative Savings and Credit Society nabo banyati bagututa kibesi cyabase banyati bakonerwa umugondo bakaba bakwagacha cyabisi kore no mwanchito muri kiombe gambero kyaboririe kiombe kibanyati bakoneria banyare bakubayinanira ikibesi cyo kire chieka 98.8 banyare bakubayinanira mwanchito muri yakorende nigo bagotebanga umugondo yo nigo renge bwabasibwa gose nigo renge bwo kwagachwa wechera mwanchito muri nabo wesomera subagare ole bana banyati bagututa kibesi cyabo kurinde kigambiro gya tebiri banyare bakwiranirwa bagakiri banyati bakogenda ase abawakiri renda se page komini gego kwanira igoro yogo sira kwaborokirwa ase kiskuru babere bagusiria magimabo mwanchito muri ya gazeti ya Daily Nation gego kwanira igoro yaborokirwa batano na batatu basiria magimabo bale ase kiskuru korende gwetera se kiombe kya Elimbora nigo bono gya chakire omorobiri bo kweneke buna barokia na ndeti bari go chikosiria magimabo ase kiskuru haigani go bagokwanira egati kiskuru kiri aborokiwa babire bagosiria magimabo ande bagotebanigo bagunse banyara bagosiria magimabo bande batebanigo arwalite korende akaba kagosiria buguma bwae igankwane bari go kiskuru ase county ya Machakos mwana okiredi 10 muna bete kagosiria buguma bwae asanyolekanete kale ase tangiye skuru nabigo mugano netu astebete ewiki yaito mwanchito moligeria kuru ase skuru ya Moi Comprehensive yo kutoka Nakuru asibale gotebanga omorokyo uniga wetense kolendekera iru ase Nyagetari abega kurigererwa akaba kagusiria obuma bwae gonge kyombe kya Elimbora nigo bono gya chakire gokora ko sekoli gya chinchera baranyare bagusiria ogokwa ko aborokia skuru nigo bagotebanga nibago chikobwaterana ne kyombe gya TSC nandi nigo batagete kyombe gya TSC kuba amaboli koiraniria amabolyo buna borokiwa bonsi babere bagosira skuru bale babere bagocherwa bale babere abalimu bako baita lakini batebirenga kera omorokiwo chotoka skuru boniga babe bako chakobunengi nabo igomba be bakwire getambokero ari aborokiwa bonsi banyari bakorenda skuru machito murgira nabo kunyara ko wesomera kurendega igana rondoche kyombe gya TSC bono nigoge komochia abali batenete omoroberi olyosha asibagotebanga turiko babwatokera obokonyi kera bachira se Nyagetari ndochega igabo kyombe gya kupeti Kenya Union of Post Primary Education Teachers na kero kibagotebanga gwetira se kubanya tibakurwa se bare gokonyu moroberi oriko bakonya bakaba bakobekwa sensemo yasha wikiraboni gani go batari konyorobo konyi bonde bonsi asibatebiringa mbatageta moncholerio osebanyale bakwiranirwa ase kyombe kiri kyabe gitangani kyari kubabwatokera amakonyi nabego kubwatokera aborokwo cyasi kiskuru machito moligeria nabo gwesomera sobwagale olebna abalimu abakwemurungane bagatebanga onyembali gochikonyara bagokonywa banyale bakogenda ase omogiro eryo banyale bakubwatokerwa obokonyi bwabo kagitinara Innocent kurase gazeti ya The Daily Nation wancho muligeli bono togoso sorobotirure ase gazeti ya The Standard ase tugukwanira igoro yomuchandole asenseme ya Middle East wancho muligeli nigo bagatebaga iganga nigo asensemo yomutandao TikTok abakenya bagendete gosoro na bande bagotebanga ningi kegendere tasa abande bagukwanira igoro yomuchanda abande bakurorobotiro gochani abande banyara kwa bakorekana gotebya abantu bamwabonga nigo bali buyo mwancho muligeli esegi eyugendere tasa nseme ya Iran mwancho muligeli nigo yasoira selitukulia katano bononga lyakane na litukuli goro mwancho muligeli bosaga nigo bwakoretwa se chinsemo asaboni goro botiro korekana rulero goichani ndolinga ekanso ya ikaranste gochikobage koranga ni kunyara kobage kobekire gutwa yo chikoba supreme leader ya bwensejo ya Iran nigo asebalenge banyartikoba bagwa kwa nandene bom mwancho muligeli nigo banyartikoba bagosiria abantu abange barengora abarayi barengoro ntaite koraligereria chronological gose order ye bintu biri byakorekanete dayano manyete litukuli goro
bagoteba ng'a building eria baikaranse te bari guchikoba bakurigereria ng'a kibago chikoba bagochora oyo chikoba gakwira libaga boniga abaraya bange nigo basirire bane mono bari kurwa sensemo yekijeshi gose sensemo eria batenete gikosi ky'abana jeshi asense yo ya Iran na mono nigo bono bagendete kona ko bakurwana nande esikeli narigirete bagokwana bagoteba ng'a chinjira nibere chiroro ase gukore segiyo America na bego ikechake gutanga sobo buinga intutu akorire gasike kwarantu amoita aliatora kamene intutu akorire segiyo tuachire egere barore gosenenya ariko bagekoera gosenchire nderoro bali bakorukwa bagendete kuna koranga nga kibago kora succession yo mugako yo aliatora na barwa chaka otebanga yaya twenge irumonekero korora bakuluzi mu commando teneta bana jeshi abagaka baikaranse tenanda baraya banne bakurigereria ng'a kibago choro murayo nde na barwa kanyara kwa babago bagoitwa goikira igoro batetenga umubaro bw'abantu baitiru nigo baire chimisana isatu n'abanta bange asa abandi bataramanyekana igati yabo n'abana baitiru abasubati nabo igo baraya banene bense ya Iran nabo igo mwancho murigereria abana jeshi bense America na barumba sogetia malieta ya bali banyara tukaba bagosiriwe babwabo naro chibatebete batanomo ase bali barenge ase chindege chiri cyari ko bachiko genda gukora ubusaganya sense y'umwancho murigereria umugano uri ase page ya gatano na igoro ntwanyorete libaga tugakwali baga nayo gakwanira gekora togoteba ngense nigere bunike nyoro nabo kunyara ko bagukurigeria sobwa ngo igo mwancho murigereria kilibatebire kubwatekana nese giye yegenda ta sense yu ya Iran niyo bagateba nga ase enchereri yo gweteria mabuta nigo bono mwancho murigereria bakanyara ko bakoyeria kilibagateba nga banyara ko bakoyeria chimel chibuguritia mabuta enchire ya siekiro akinaruche batebete ngense ya Kenya tutobasotwara bonde bonsi amabutaro na isaine chinsa chinyinge nchibegete gento yekoruku chirisava chibarel ense ya Iran yekoruku chiase world market igeri chi million ibere aselituko kero kurigereria ense ya Iran na Venezuela echikuma chikurwe kerenge kenekia mafuta gocha se chiro yense kurende batebete chichiro chinde nchiroro o Nigeria na tigera lirige chiko asoro kongo Africa na Libya igo mwancho murigereri naboko genda gosoma na kurigereri nga muchando kyolyo gendete gokorekana kurwa ase enseyo ya Iran ase chindege chigendete kwa mumasa mare chimisail chigendete kurutwa igoro kernali kurigereri umutatio yo modayana ale goteba ngani mbabugate boni gambaracha gutumika nuclear weapons igento bagotumika ni chimisail nande igo chiro siriba pimete kerengo onye bakurigerie missile yesu bakoyeturuta yaika bagoteba kera konye Iran ya cross chimisail chiae asobugare bwa begete chigo ikana sense ya Israel igote go ika America naboni gabagoteba chiri banyare kwa bakuruta nchiri bagoteba chiri chingusu wasinini mbatakire kuruta chiri chinene nabali mbarute chinene nesegiye gendete korora omuchando chire nane mono kera tukurigerie umugusi gorontu akwante gora ya machani nse ya Kenya konya yalikire deal yo koira machani ya sense yu ya Iran kulinde bono nige chikoba umuchando guchia asoro ngoro noroboti mwanchu murigerie kurwa se chinsemecho nabo konyara ko bagukurigerie iga nindoche litukuri goro mwanchu murigerie keminano kya English Premier League kya gosoleti gwese team ya Liverpool yage tuchigoli bere aseyemo ne timu ya Wolves igo na litukulia lero nindoche iga timu ya Arsenal negosoli Aston Villa Chelsea Brighton Arsenal mwancho mulige Fulham West Ham na boy gonindo Man City Nottingham Forest na Newcastle ngogosolie na Manchester United kulende Manchester United yego tebane tagosoli chances chiabo chokora aseli bagalie timu inye chingia so ligi ya Bongereza nigo chigendete konyoro bunyamasi gekogerekera Liverpool yite tunere korukwe kuba challenge igo yera ntemagega ne timu ye koruku Wolves nerere nsalia kulende nigo yarorekanie koirana ye koruma mono sana ayunare yali ase chinsemo chiriche chigosoli mwanchu murigereri tagete togende tuligereri chikatun yakoera abageni baito balese mambia bono tobwate umweshimiwa David Arasa igakuligie kirugo kyobo jumbe korwa sense melia ya West Mugirango nabo igo Senator Muchoge bali bamaita samatuka mange dishabiki nabo igo murai korwa sense mo ya Busi engineer
Diana nawe wete katuni koleta litanga nigusuru bwate mugano ndo koleta aiganda bate yomo yomo ogokwanira iguru yomo sacho yomo betega kubekwa biara asoko muito mongino ena gotete mugano yo nga igabeteka go joini app ikorwa nga Instagram umtandao bwekerero ekera sororo tarabolio mugakoe kumuboli nganki wasoero tarambolia akabaga komoita kamarusianga bagoteba bana igoro akabaga komoita wiko gusiribu magwaye kolene nabeteka gusibwa emyaka 30 ndio kumia sama kweli ni gintu kyogo ichani sana ni gintu nakumilinge lingoso ile se app ya Instagram nakina naseka buna bono Facebook bona bogo ci app abantu babwate se kisimi cyabo ekire cyogo kumisana nabura tokaye keroko bokamambye aye kwaligerelia aye kwatoka ule se app osine ya Facebook X wakolera bantu babwate ci app cyabo kinyinge sana tiyabwenerete wono nachara abera abwibulinga miki aliko murwaneli ochina abana batigire boka. My good people of Iran, help is coming. Oyoyo gukwana mangana ya numurayi bwense ya America Donald Trump. Help egento baroche kurwa sembe igoro mwancho muligeri negento yekoro kwa chindege chese gichigendete kogenda sense meyu katuni ere page 12 ase gazeti ya The Standard yo mwancho muligeri ya soko nyara kabago ko yeligeri na koranga akirago teba boy gonga help is coming mangana na aro na boya ligeri tibunagendete kokolekana sense meyu Diana nero ekatun ya nere se gazeti ya The Standard. Katuni yana irase gazeti ya The Standard ya The Daily Nation yani nigebwatega igalindo chereri litunda lero ko lili abikwe wiribaro igoro aigando cheko bagotebanga 10 point agenda aigano moraibwenso obwate tegetabu ikia 10 point agenda aigando cheno buru korumuino gaiga nigagetigirense kolendo obwatire gaiga litunda abwate mesani ya merinde sani ende kolende gaigando chomra inere na bwatete wiribaro gaiga agotebanga UDA nero kubagali tundeli naiga Gladys Wanga ena babwatete litunde yo wiribare yo ya UDA wancho muligali buna kwa igure 10 point agenda nere yibekira semesa igoro ncentagete tokorera Diana nonye kubwate kende tumbati kende bateba nyo bakoraki nyo gwatigire gendera nipi tibono na salira nili lakini rende ntina tebire anye kogo tiga tigera nipi to basa kweba kogenda gendera nipi don't forget to go back okay ogendera ni ni dochega igabali baswaga iga musolbige sumbu ya mono Margaret Magi Innocent Umariba the Noise Boy Colton Oto Teresa Kemunto Wasweti Dennis Mbiya mono Colton Oto kwarabo lira kinende twakarole tete kando mutimo kegere twe yaligani toleta bageni baite senkwana ya bono mambiga igane getaseni gensoko TV muri bene soko bwakira Kateba chisemi na chikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Nsoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakonekiwa ase sector yechisemi kurigase obukatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchubwenyo spare part chie chinguru
Sungusia Electronics boigonkoros tuli chispika chiekerengo kiguru icho chigutumika asichikanisa nimega au tuli ne sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ili yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba ili yagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubo nchurelia ubono na bokonyoli bagali yabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobo nchurelia 0788666662. Tomu chego tengere mirobiri yaitu yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituku nabariki baitu beandrete chinga kichons asenge ncho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane
niga ng'aririe imena isiko ya Gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondefera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Murigereri asema mbiende nande ngukwarigania nyarako bakoko banaintu asensemende tugutware nkwanenene silitukulia rero nagotebinga nigo tubwate bali bakurigiye kirogo cy'ubujumbe kuri ndase nyumba yo ikireboniga no Moske David oirere arasa. Yes. Nigakurigiye kirogo cy'ubujumbe kuri asensemelia ya West Mugrango na asema mbiyabano niga ikiregaiga tuganyete seneta mucyogerera nyarako bagagoikaga gontebinga Innocent inga chitaikange isano ikomiga nkegabu kurinde asenchira bene tokora chaka asenchireria yogo chaka na umugeni urikire kera oyo ndanera goikaga iga tunyarako batokonyora libaga tunyarako batokumubeke mbeo kurinde ntaitengo tebinga nabo kogenda ko ba asenkwaneye asoko nyarako bago stream ase TV yawo sensemelia YouTube na ndo ekera wa stream iri goikora gwara subscribe gwate abalende ngayaya tigambeke kengere ekere Nsoko TV live kwanyara kwa gukomanyigwa asenchire ndonge na ndabo igo kunyara kwa gutubwatia aso mtandao ya Facebook na aronyara kwa gokoranga ki ebwenerete eli kwanyara kwa guto follow nabo igo konyole live link elio obe egati yabali bakonyara kwa bakoba asumugandulio gendete gukina mono nabo igo nabo gututumira ujumbe yago gochaga igase studio number itegere 0788 666663 enambe ingo chere yarolekana ase screen ya nyego ligerete TV yago elikuwa nyara kwa bako kwa nambe yeregero 0788666663 enambe yo isano na moni gochire isano mwali gwa kolili isato elikuwa nyara kwa bako tutumira ujumbe nabo igo onyara kwa bako gototebinga ningi kilio bwate kurendese mambia bono tatenda umugeniri bagara gokwani aragotebinga ngaki agendrete ngaki mwishimi wagendrete biamano murari aseribaga ngo bakwanya abantu bamintano cyase bategerete sechirongo ngurwasi rwa Gusii na sesko ya Gusii na yasa twanchire twabukiribia twarareri tukeri kiagera tarwanja waitu ngari tukerusu tukaraba yamo no kubwa bali basitire nere nyasa toire chinema chiaye nebisibyaye ndere ntutobe moyo tumwakire biamano. Okay. No kwarenge Gusii last week ya renge wana ikilia etete ikilia renge no narenge Gusii asoma safara bo kwarigania bagende baita bachita sema ya Gusii ase company yo mheshimiwa Daktari Matiang'i na te ata principal sia batutare to chakora Gusii nga ntoya to mwana itamagoro osoto kuna we yake kuwasa tutamonera niwete mwabwata abantu batalia bamenye bensemo ya West Mugirango na mwichoreti mwabwate chitrack chinyinge sana aste track chiarenge abantu abachete abantu berentete gochakora abageni ababatarire abe gocha gwakira omwana obonga kalibunka ano seino kwana nabantu bao rinde bakwaichukura ebo igo chinguma cy'umubungo gagoteba nga bantu baba West Mugirango mbare ngororo akiugo jibike chine bintu bikururu sana imetimete sakorusi kiagera no narenge kuchakere kerenyo abantu abachita abantu berentete barenge no bote gwokorora umurayobo abantu abachita sobonge bakwereta in fact abantu beimogetu kuchakoranga mwana itochire Gusii abageni baya bagocha ngaibare kurwa kerenyo atuigo twense oyata chaini tukarua tukagenda keroka
kero kita chaini twachikutaka goita tugatene nguna bananchi boka bagasieke para irinde bakwanirwa igo chituraki chio kwanwa maybe nero maita chialenge utogoika ke umbu pia bana bangina balenki umbu bagasieke para bagatenga gotukwanirwa utogoika bosongo gita chaini no naso kurutarike naso goita tayo ona ndi chituraki chiche cha koreta abantu bacha gutanga chipara n'abantu bari gusoka boka odakora umwana wabo ngakiakire kubakwanira n'abana bamategana nturmaga yao kwa amaguru rinde abaraya abandi baitera waranga nere taribie kana batantu bamwe. Okay. Yego. Igo aye uwa sustain buna uri kwarenga serombe yo. Njero narenga serombe. Abantu barenkora somo kutano yo somo sangirekano yimwe ari gukora stop offer nigo bari kwerenta. Abantu berente to. Nubara yimukora mobilization egara moterwa marieta egara naro chabara yete bago chikotenega libatate gukwana kwara bagwakirwelio. Onye barenge egento kyari ngonkelinga abantu bakorete mobilization. It was an organic movement. Na umurayi uranyoro rwakirwerio gine uringa meta abantu bayikirase barosire nga twakwete mirimo ogenda tokorere mirimo mirimo utakero tokora turiko tokora tori na nkyo guteno tukwanira ikyagera abono utakire kwe bangorwo ikyaga abantu mbari bebisire asikigo egotio umurayi ngatiga bebise be sanitize inde barakana nga ko bari nere ikobono ne ticket banyorire yokogenda igoro. Okay. Abuna buranya abagwakirwekerera kini asekene nkelinga abantu bachite barengi no mokoko barengi no kukania gukora nk'umurayi obo kire gusi obakwanire obatebire ngacyate kubwatera n'abarayi bande rinde tunyaka batokonjure serikali mu bwakongira. Okay. Iga abantu bachite buna gwatebire go bachite boka batavuga ati ondo baretete kurinde barengi ba expected kwa umurayi. Abantu berente. Jubilee affair gose byamabinde byarengi chi affiliate kurusi. Turatiga abageni abachite no musike Apart from us abagani bagite no musike Fred twabwate byama byonse biri byagusi biroso molengo okubwate chupiri twabwate chama ya Kenya Social Congress yekora no mheshimiwa Kengera Tat twabwate chama ya Kenya National Congress yekora no Kenya Mweya lakini etachite gatumito mu chama nyoyo twabwate chama kia PDP yekora no musike Omingo Magara. Okomenta ne byama byachupiri abantu abonse bachite usuguma ngaki tya tubwaterane tutwateganga yemo edinde nyaka tubonchoria na tulibo twarobia ubogima abantu baito sensemo ya Kenya. Okay, apart from gokorege ntegego rungu coming bagacha bagaikororo na nemono muga twara chi stop of us chinsemo mwarigere iri umweshimiwa messaging yeli mwabwate kwa address ya lengeri live issues gose nogoteba bono narorekanire kurwe gali igoro nchengoro kunyareba iga mwakorera ekerenge kenne kialenge nkelinga the United Opposition yo barete tabakobe to mwana itoja gusi na message Fred nera bwatine ryogote yanto ngamwantumete ngende mbwatera nabande rinde tonchuririe Kenya yaitu na achire muri tayari kubwatira nanje erinda toreta magendura sense yaitu inere message yarengane message ya kabiri ne riyo gatebanga ki bugima bwa kongire umurayo regeti nkorwaroro erinda tonchurerie obugima obo toreta magendura maya those are the two messages cyari ko cyasaba nanjinga mwantumete mirimo mwantumete yo gukorera sinabanta abande nahikira. Nabago nanje nakireka muri tayari kumbwatsia gento ya kabere burayi tubwategeti bwasarikira na kitoko bonchuriza biya ke mu mwancho muri uri kwigure mugeni bunagateba lindenga kera bari ko babakurigere bagateba nga bugima bwasarikire na nemo nabasani bakamuko bagocanka yarenge homecoming na uroche na manga gendete korekana mwabikira bo bagucia se bali bakwamiriria serikali amini bali bago support ya serikali oyo ore na maiso tabane tukotebiko kegera naruche ke okora kagusi naruche n'abantu berentete naruche n'abantu babwata maiga naruche n'abantu barenga no kugania na naruche n'abantu bare kwani kegera mangana mangi abare bare kwani go bare kubori abananchi ngakimoroche batebaiga ngakigendo gete bairaneri igaba nanchi boka no bare kuiraneri akiri batagete bakorera abange bagateba nga gusi taliyo renser tensenene sana message ili na bera arorekane ya arorekane te ko ba powerful si
lakini mugosoka ujiskaga igekera mugo chibi chene ne yense yatoka nga muri kogendare mono okuno wasema ko bari bagoteba no ndebwensi nabwate opinion ya ukwana no yani go no nakara baki mupira banyonsiri go nabegorie kunyundo tebanga gorite nyweti igo yare ngo offside nabo ugoria gaswaime monta tebenga ya yete soete igo kiro monta nabwate urwo ukwana kendi yons ekiagera nere goike igerere no nyano yo wakerense no musacha ba wakeranse na ndoto no tebanga ya maine atinga keretinse ona mochi igorende aba opposition na bawe ka teme gutarire mete kwora kinga ntoranyoswe gol aba bari serikali actually bona na umugoro opposition bona aba serikali na batema gutarire mete ende kwora kinga kende nkeyo ijya ukabere mi ukabere mi ine mbe goita lakini akene nkelinga tsunami yachira okay tsunami yachira abantu barase serikali me bakachagwa kesabu koronga yagera se gusisi na ekento genero lera kenero lera na ende wetano gusi intwa chapaka no nyana ibachana nakuru na bakoranga abana inchi barosire ne serikali yegeti okay ekiagere gento kiabere kenenkelinga abara yo twachorete otwa batomete bagende otokorere gasi batoretere bagenda baira maramisi tubatetera kibona bachiro babikira umuntu asorobera bagenda tukwongotera bainyoreti gukama baletera bana inchira banyora barose no nagacha mwishimiwa batebe scorecard yabegere clear ebakubwata ni guneji slogan tu lakini kirenga kero kinkeyo baro bakorera magendero baretira mabera ibina gwate abachire bwiri bakamire bachire naro niye kwamba kororekana nini muguruta chinta chumutete kuyirie gara ni abakenya batatu anyendiria mabera ya chire kiro montanyo ra mabera ya kunywa tanga kerekerere kende diskai tanga kesho ekene nkiringa isokurigiriria mangana yo uchumi yeito ya Kenya bone gasetenene pesa njiri koboko okay chiparanchiyo magendero tayo ni short abante bachandegete ebe mama mbogo uri obeta promised imbinguni teyo boda boda uri atatinga binde bikoraba biyo bone gendo tokigete chimotu aga ne chokshone chicha kubura abanta ebintu abandi mbere bemugiti chironi abandi mbere ba mugiti chibesa ku Rwanda bayira abana chiskuru bone kiro monta akore bone magendera toko tebi wegara sempeo akini turko ya rase ebikorwa ase ground uga yarese bikoro mancho muligeri kwa iguro siolira senkwana yasemba mbia bono bunagoteba nga nigo abakenya bakororekana babwato gutaigena asebiri bigenda tekorekana ase serikali kulinde bali bali ase serikali na barungo te abali ngamba bugulite scorecard bagoteba nga bako bamiriri nelio gitu batabwatie kirenga itukuligoro ntwaro chomura ibwe nsoko genda chisemo che Dagoretti North na ichibura buru chiale ngoro na narorekana teko barage biara sana asako bateinga igomwa create TMS intuto genda tekorusi mu chando uyu mwabegete melibonchera bakonya mweshimiwa toranyora liba gogenda obisi chi principle chiri muri na chiro chio batebekana go babegete melibonchera bono barabo emiyake ya etrikuruma ga ko ne bigogi bakurusi birinchira ningo bwate umoyo ningo bwate nungwa korregas ningo bwate esuguria kurugira n'abantu barigeti igo guchaka gutarire metenga bari bare ngomba begetere ndonya babegete wasoiro rikari to korusi obucha burro poro bintu biarengo okorega sio korabana kyagera ngwarwete e manifesto ya ucha sabana inchi okaba promising ngosoa ekena kineke nimbakorera ekiuma na inchi kawaida aganyire arore kiangira gukoreka chipara tu atetu ngo gachuchire ntwana koro ituragite ku irucha be ku ground chia menyo chia rusugo abantu abakorete chigasi chi contractor chiana gwakano ogende chi university goeta abarimu bagenda takorera ogende kirasi chisukuru ase tayo chinyagetari mario gotayo ono rende mito kiebi to enda tokoteba tokorerwa ekara bitayo emeribe yabegetwe na babwate chinguri cyuko yerusi ngibada ko yerusi bakorera bana inchi emere mukyagera mbate tenga tokogenda ekento rusi bakorera igo kona gotarire mete ekono koriye nchira kororekana nga ya na inchi twakorera na twatonerete no nyamba oneire mwishimiwe karo kwana boigo nigo bagoteba iga ntumanyete twaletire scorecard itu twagachirigeti kia rero tutaite tukirukira ila Talanta Stadium ata bagetakire ko igwirite Raila Amolo Odinga Stadium
para ya lironi muna bona tikere twarigerie se gazeti ya bona mambe hote abarosiria mabaga yega sikiri bukumi aswaga teba nigo bonchori buchiko bakorekana nebinde binge bwagachi kwichinyumba ebine bintu bikorekana umubunge bwensemo ya West Mugirango ngotebari chiskuru chiane chia kwamete danyorire bintu nagachire asikinye gitari kiri kitabwate uboroso bonde bwonsi nabekire binteka binebyo the government nemere genda tegokora munyete gukwana no kwana gukora no kwa no nyene kero ngoratema ndi kurumwe kana ngano ne kero monta tagita kogenda kugurege ntana ba ko ngaina egari yane nengia sana giko na ko chenchino nenchi ngombe yane nengia sana ne ko amabere no ni chirita 10 lakini akaro kuira te actual wanyone kombe kamekuru oso ko batengumete na utari kulisibia ngombe yane ona ari kuyarageriga naiga utari kuyorwalibio gento kiri ekero kuria kiri ba ko promise y'abananchi na kiri ba kolire kenekeyo okay wacho muligeli ko igure asemambia bono nindo cha sense milliende ye comment section nido chembagenda takuru birengere lya bande ngo kwana bale twara chaka twara siolire kuri nentu abu atalingana litulira bwa semambia bona sitwale ko batogo kwanera togote abanga onye gogotiga yoli nande to basakwe bakogenda ko igure bate abanga onye gogotiga liro lito basakwe bakogenda umwishimiwa onye gogotiga to basakwe bakogenda onye gogotiga to basakwe bakogenda anumara baruro mokongo sana ko basense moyo mogusi wana yorigiriri bunega ndoke wateba kananga warure a promise yoko kolegento lakini watore chitangutang chuo takora usio taikerania bono no musi yako kerigeringa onyerende tudete kokora usonye tudete ko kogenda tiana gwebeko takona kwebeka giti mbiyo tigane ekiagera oreti ngwato tebe tingango korore bosengo chore lakini turi gocha okay orindi wari kwegemba gento mete turi chikonya are you in the race race ne rondo kabisa na nden kare gocha ne kerunda kenene uno molindo okay iro chobo solibege soire gaiga tebaga Kenya mzima okay narori getaga teba ateba ni tamwe ya mama mboga na boda boda wanasema aende kabisa okay narori ni birengera byago tindiko chakoba ingosoro bali bagendete kwa kachisimi gaiga keranta getengo kwariga nito chake korarigire ligoro ye budget ane mono mwancho muligire nindo chegaiga oyo magoteba onyango tebyo mugeni oyunga omuntu nde bwensi uri isiko na matiangi niyo chikoba egasi nkonyara kabaga konyara libaga igo negatia chi comment chiri chakire gosoa na bondoche SSML ye mtandao nigo ya chakira semambi yabono kuoka mugeni bono tutete kurasoa na ndi mono mono ko basi chisabu sana guchirigereri engineer mochogerera gago chaka gotatebya rega kichibagedete kwagacha ngoto ari merits na demerits chyo kwagache binte byonsi buna bya chakire ko babigokoro tubwate bosyo ito egento gekwane cost of living bakenya banke kera kurigera linonya ne litukurigora bare gotebese chigazeti chi school fees chiaburire Nchira bakomenya yakubire kongsa nekena amanyete kende yonsi ke kogendera se country asenchirengi ya osobobe ekubwatino morai morai na wate vision yo kugania gwikerania akinde vision ya endo gotabanga gere independent ikiagera tari roju gwakorera ebintu we kamaroraye ambatane n'amaroro y'abantu baye cyane abantu baye mbabwato kugania kiri batagita bakorerwa na kiya kogera constitution ya 2010 ya introduce the ndoko public participation nga gokorengereria takorengereria ibika lengereria n'abantu bari bagwetanaine na baro bari baga bakoye birengere byabo nga inkibaga ni bakorerwa igo ekero konyora umurai atagete korengereria okore ebintu bunere igo konyora ng'otachira abange n'abange baumire kiaga nabo mbabwate okogania kwabo n'ebintu mbere batagete bakorerwa obogima nigo bagokong'a ekiagera abarai obo bakogenda bataka gokora ebintu byabo buna barengereretwe omotwe obo bateba nabo kimanya mogosoro
batiga abananchi bari babaete chinguru chokwenda kubakorera gasi na kia kogera tobwate representation because gokwimokia omusigo bw'abantu bao oire ase bari babonete gokora emirimo bagakorera erinde munyakurieri ng'aki togokora omusigo no yese kerachite gaitake mukibebia mwanya abantu akabira omusaraba akabibambo ekagera tugatwara obosubore bwogoteba ng'a bonanche natũrĩkire ngosogenda nde igũrũ so onye omurayi otakwimukia emechando y'abananchi agende koyesugurikira na akore biarakore igakorokana egasi yabo so ekiagera tũraikĩrania okogania kwa abantu bari bagotumĩte bagakoa emirimo ande kobakorera emirimo okwanera igũrũ yogotuma abantu bagotumĩte ochiokora emirimo nindoche ase gazeti ya The Standard ise kurigereria ase front page rero bagoteba ng'a Mbadi ekerachete bosi bwa committee ebunge nigatebete ng'a nigo barosirie ekegancho kiri igũrũ ng'a National Infrastructure Fund kurende bosi obwe ekegambiro rure affidavit yogoteba ng'a rituko riri nachiete ase committee eyo nigekwamba kororekana nanyarete koba nkubika ari mochogo senkanyara koba nkubike ngani yibune tabwenerete kero kurigereri bo igemeroberia National Infrastructure Fund kurwa sense melia yechisab there sustainable ritangani de turedigereri nga ongainereri ngiyakara ngainereri kate to konyora achiwisanikinda yae kero manyire ng'a abananchi na aba bawo chikomokoria interview expectation inkire barigereti kero chikobakego ikirano nero rigereri ng'a gente nkebwate sibirenge biane yonkoteba ng'a ninkebwate erinde nkoreki ngetero infrastructure fund nitakere kobo na eyege koba goikatitangania kero FPS ya CS ya treasury ya letire kerengereri ekyo kebonete gutwara public participation erinda abananchi bari birengere byabo nkibatagete kegoikirana bune priority normally budget nkorawe nebintu angesita ekemo kiabo ne constitution ya Kenya ekende kiabo is Public Finance Management Act duate strategic plan duate economic and social plan ntobuate ta political aspect na bintu binembira ebine bikogera kero treasury kana korosia budget we get bintu ebions because vision 2030 we get into the picture so that tobe epogosuka kurwa situarenge kogenda sand so ekero mbati ya kwana ibura ya infrastructure fund negendo kiengenje lakini ende ngia jitas public participation kinkiana kogana public participation nekerenge kia ya rengerete oisane kibari ba chikomokora interview erindaitira go mwachumurigiri kwigure watebire ng'a ese binte bitano igo totebe century wateba ng'a magani ya kisiasa ali aroro totebe gosine chief party na chiochi kwamba korekana chiko ire chinga kichinene osekonyara kabage ko ire presidency of ase bintu biri bikera none budget ya korosi omanyete Kenya bona setene ine binte binge bikabwetume na babakurukunga na bwabarai na teba mbabonete kurigendo kwa public participation apart from the common mwananchi ogo just public participation ndobwata abantu bantu kurukanga ropi groups nabo nkoreta bare chi recommendations chiabo chone ko incorporated then a budget yekare yairwa maoni aya bona liekemo kyo na parliament na ko debated barigereringa ebintu byose budget ne balanced neketete skiro monto na onye bintu bimbichete na bantaba mbachete kurigeria ma ukogane ko bantaba ande na bekonyarekana budget yagende SMM iba wanchumurigiri kwigure atebanga na bekonyarekana begende SMM nido chembali mogendete gwa kesi miwo chaga igase studio igotolera mugeni wito ntagete kora rigereria ase obwango mweshimiwa ototebye bintu biri omwaki ekuraga neti chinga kiecho menda na limobogoreti moigorete duka moigorete moigorete hotel bantu bawo chabarage gendeke nenga hotel choiche igwiru na bere ngotebya abantu baitunga hotel yaro ko igwiru gendo ragira hotel ya toragira na ndoraroro ekiagera ko kuraro mambiende
ndagereria kwera ngwa kuru chitege kurume kina bagora tebanga na chieto ngarame ni bichara wano do chirende kwa no kendo ragirira nebuo urare meaning inga ragera lakini akare goikenga kiekura choro monto uroche ngana chiko korra magendo yagera karwa ragera gwarara mali ndagereria kwera chitego gwako chiwese chatumika so hoteli yeye manye no yo koiro bagambye muchiko chiraniare ikiagera naho ne tubore mabwaye naho ne tigari yae naho ne tinyomba yae agacha kabeka ibiasara ibi igenda te tokonya kwa si biasara ni faida bono ndo faida mwamoire chinguru kiso kwikera ni faida yae okay umuntu nali muinaiga mwaimogeti inubuna mwana inchi mukamuhoni kuno mwana ino magatebo ne torocho ragenda akamama bera torete na bako genda akora kyatabwati deni na inwe ni numubwate deni ne mawata ngarinde deni twakwa tubura utagutwakana na beko mubitireria cyake gwakana kuburio ko babori ngamukanga chikura busena akureta gisena chitenka bagora mukarichwa sichiane ekagaranka nyoro bura bone ngakiana nchingwirania amadeni na created erinde nyore na ndekeni ngo chakobaretera mama oyo tabugati chinga gichindira bara ikatebe ngaki ngabuna lenda tebenga kera irwe achigoteba igomanyete nenje nemirimo mwangete naranyorete libagaria na liokoli oyo tabugati aisa komachani aratware kerengeri ekyo nabwategetire kongo kiagera abana inchi abana baramba mamarembe yoko kora biri ategete gukora nagiye kogera ase constitution yotebanga yudekera yo worth so nyo wachite ko waisiringi sana ayo gwagenda wasoaime gwabutiara limo gweki chi milioni 10 patirindo gwetania ekyo telinga no ndo bwensi otabweto kwa chikura wikatorigereria mbwa yo monto obumanyi bwaye na gukora kwaene kikure okay ekiagera tusakuriye linga no ndo bwensi na bakwebeka agende kutuibera nainde okay teturigereria mbwa yo monto turigereria mbwa yo monto biya bono mwanchu muri na boko ba asenkwana semambia bono tagete korarigereri bali babiri batatu muko akanene chisimigo chaga igatwa chakire tumanye ng'abaraya baitumba manye tumate by the way kiombe kia kiarenge ndete gukora audit kianyorire ng'abakenya bange babwate chipini mbagari kuirani yende igoro kwa returns chiabo ekoro kinga abakenya na bagutumika dodgy ways igono ne serikali gigwitire stress kwamba karagara bango telikorwewa asense moye bango Kenya ni chwasinga sana ebwata usakuri heri ngaki musike maremu His Excellency Mwai Kibaki ta serikali asangeretie bango chwese cyatu kuta Kenya chinyingi sana na nyambo na chwese Kenya ni chinyingi sana saidi yoko tenga abantu mbali kuru bango abandi mbali be minchire asenge njaro chenga none kurwe bange yane kene kiriya onkorera service delivery teyo abande mbaro bagatanga chwese cyane onkorwa cyanyoro mu buko cyasomoko bumontoyo igo nyuma tutarachaka komyo cy'abantu bayituka turasieke mevuke yabachogete menganye yabachogete enibe yagosokera turaranga kiriye ke twanyorire ngotokonya kiri korokana kiri ke kore mirimo bono odokona komyo cy'umuntu akwe gokonyora de waso guchuru sana rundo mwino njigo tokonya okay mwanchu muligereri tingo bwata private number tingo bwata igoko beke namba ya gerore kadena bogwa kesi migo chaga iga 0788 666663 tingo manya private yonye goko bisa identity tinko manya nkyo tete goteba na buranya ore goko gendembe ukwane bintu bitabwendereti igoti gatora kwana kero gobeke namba yawe yarore kadena soko bwakire buya ningo togo kwanere semambia lero nyakura mbiyere kabisa nsemo kiye bungere Kitutu North. Mubu ngo yo kuliye kirogo ngo chale dero kurukunga seneta Muchoge. Ono igendo ari goteba igani ekeche. Tenga abantu parange tugo bakaburu ne track woja. Ngakiwogi ga kero bathi ne tindu wangu nyoko nyo matense kumetembe chari chechire paka ejiro abantu bakaba ejiro ngukumi. Bada ichiro mu yone te bantu ngaba bakaburi ete serikali yateba ng'abantu bali ngabugo babuguritiwe ira yo bada ichiro duwangu nganinga ngwale ko nyanyone nyoro ko kwana
abantu bose bayituli batano bakwanite Okay. abantu abajito kuminga nyale kera president Ruto ajite gogira abantu baminga baje kera gwategereta baraya bamanyire kimotagete inubu na barimo guru kwa bakicikura Okay. Okay. Mo nchureli bwe chianga motagete. Okay. Okay, asante sana. Biyamono uyine kuruchise mu chametemba agateba nga amene abantu bachite guchakira marani gutwa kuri nyamira toso marantu guchanya nyakoe igo ya renge etachano njira tiyo muntu no nyara goteba nga nkomo price arenga abantu tare kunya komo price abantu bali arete abantu baringe nekiriria nda no moyo bokorumura yobo na wonchurire tari chianga tonjuririe umuntu mugima umuntu mugima onjuririe tonyora umuntu mwao ubwate kerengeri kyo okonyuma na inchi soko bwakire aye kamati ngakibwakire aire sinaone no mageni oyo none no mageni gare west mugirango uzaye noti uri bano nje notinde ngaki mwachete ne jitraki abwase ese yebo epumete turaki njale ngo nonye ne yemo ntuo aje torora sengenjo yoborai okay inubu nabana inchi kiri mwatagete gusigiri mutagete abarayi bakemanyire ntutageti ntwe matianya totebinki ago chigokora ntumaete bintago chigokora era buye ko manya na amanyete mujumbe ere na amanyete kya chigokora ina amanyere gose na amanyete oyoroti maetinga na amanyete bono uyu ratuko take onye gokora maunchuriri gosori uroro gataga gokora maunchuriri na amanyete uyu guchigokora maunchuriri umanyire riboti yao na amanyete riboti ya nena ki no tumogirange chande getangana okay kabere Iturati echi bagoteba mbari bakoreto manyete kurumata ari ngwachirote ebaga getengana ntu nabotokoreta okay inti ya matiangi akorete oyesa regete rogora igese ya bete toro ya ngomo itonde bagabantu bagosamberwe mesi yabo bagote bweri bwo barusi cyombe cyito bayira no boyene ni wasengencho barabumba mayete gochigokama okay nande bari bagukama mbari bana batuma bange nakoro bagachikore mebara bakamana gwetie gera gitakoro ekero gochiko supply gochie se company yegoro kuyomura yomo ya kwa moro kire bintu biri otagetakore buna gwantebi na amanyete ngikeliyo roche insachinde nono yo west bono no araiga orachiko mate inga sobwango gakogenda ekera geke kekorekane echae gesaregete aro sitigagwa esukuru pisi matiangi barose tia abana bagasoma bosa bono igamba ligosoma bosa omwana bwe nasari akare wakane rwe pisi arakwa igulo bo abagana ikwanya ntebirie na igure bono nya kwanya igure abu bagoto abu mba manyete gento bagoto gokora na kito cyande gento bari bakine tiguno mongi nori oroko barage kero na matobe okay tari ababe kombe okay abe bikombe barabutiga bakame bona bakonyara lakini lende bato bobore lyo bongo nande kibako na gotogosera libo sabato ni sisi ni ntu nande ni twe aya asante sana kuruchise meche samba tigambuga teyo mweli soko bwakire kayeli yogirie TV gotagerete TV go kore sembe itanga ningo to kwa nene na ndinga yo kwa nakuru ngoro kuchoni mote John Mosenga yoberete ngoro kangemi gusie constituency ya onerelie Westland na gusie Mbobasi apart from aba bayigora iga abajumbe aba MCA aba senator bamanyire nkiyoga netige chikokoreka no mugabana asebona iga mbo ajekura ya Westland yera ni mubungo wango kwa gagochi ona waro de ndida manyanga mbara bya bamako manyanga ndenga kibabwati
lakini ogendete ko bategerera kwa batebiringi kelio ganeti na batebeki ganeti etera oyo ringoro na rukenga omugusiga mopeta iga arigechi abaruya babera mutumoto oni kenta ko eti njo mugusi abera sena ke dawo karanza bonke abera eti biabe ngana ro ganete. Okay. Asante sana biyamono sana se bali mugendete kwa kesi mni wete bateba eko ambaka rekana igora no mu agachire gatima aba muchi gocha umanyete dade west mugirango ngo cyane anyora abage sana ni matego cha bali umanyete ensuye yego cyako kugunda kuri umutwe igo no mutu kora aba victim torara rosi umutwe enseraba kwegendo cyo kinare gusaba obanta baba minto sabara yawe itobare igoro mbatwara private candidate batiga abananchi bachore abarayi insega igabona batagete. Okay. Ekiagerisa gotoka omo abarayi baito bose Fred Matiangi bose Mata Karua bose Ngashagwa bose Karonso basoye gotwa banjiriro yo tinga noyo mabanchirete andi bachire korete michano ekiagera abananchi mbaroche kiroyo monga kya kolemiramo barocho yo tokorero tarato korero yo nato goserto tatogosereti tigabaye kubo kalibaga batwale kwende ground kere equal bachora abarayi buna batagete. Okay. Ekiakiga tona maskore karatwale nga sumusabara nga abarayi bali bateto chaka koteba ngo nere ntagete uyu nere ntagete unere umwana chesing tete chukugamba nero gende kigeitirense yaito mono goitani kende gyonsi kiagera ayo mwanjete asengencho maetekeria ochokorera akinto mwanjete asengencho omanyetekeria ochokora bananchi ayo gorigeretinga nanyo muskali nanyo romo kuriga swo chikondenda. Okay. Watigiro mwananchi uriotakera okorwe mirimo utigaire bieka atabwati gokonya. Okay. Igotigaba na inchi bechorera abarayi batagete bagochi kubakorera emirimo. Okay. Iswali nde gwaboretinga inkikeraga ni abana inchi bakorerwe bagensemo ya ground. Egente getangani tiatoriga ensemo ya infrastructure. Chipara, estima, amache, pitoke, chisukuru chagachubia. Okay. Tochi ensemo ya job creation through value addition. Usine nse ebwate ebimeri ebingi igote tokonyora umurayi urarengera nga kitowonchorerie chindagera kiri tubwate chibe chigenda chi industry chionchore chibe chindagera chinde ndabantu bitonyora emirimo. Okay. Egendo kya gatatu ukaturigeria masomo ekiagera na ariso gotware kinyoro getasometi nemechandende ende tokonya abana baito basome chibesa chigosangererwa asense ito ya Kenya kisa konyoro burayo buya kisa konyoro uburendi obuya abane bagosoma busa chibare cyo togotwara chi industry togotwara. Okay. Sante sana mwanchu mulitete to domutumo kumusinini garato nyara ko batokwira na tomente mesa ito elito nyara ko batoko kwana so wikera nande biya mono turu chisimi chino kwira nande nyara ko banko bwata nanda na mono to nyara ko batoko kwana naye. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV uboroso bumugusi nuganete betri uratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Automat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneri kurukuro
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho mugere bwa Nsoko TV. Igeta sen Nsoko TV ibwatira senge nchao. Koletera amangana amaya. Ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi. To kubekera tene ni anyare ko bakawateka. Atabwati gwanchiro bonda bwansi. Korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii, elietari anen Caroline Mausa. Korwe County ya Nyamira elietari Steven Embode. Korwase County ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge. Mera na Dominic Konderi Nyabuto. Keranya ko koreta mangana maye ko ritu kurejima to. Pakitu kurejima pili. Jeni gongor ko petual. Machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso. Bomogus. Obutindino bosombasi amate. Ninki kere tokore. Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yakire kewango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye ni Nsoko TV, uboroso bumugusi.
rinande twiranire chitire chitaike 35 nemo maiga ye chinsaibira sembambia bono na mentre mugeni gaiga se studio sembambia bono kairete ne lieta limanyekanete sana Senator Mochoge, Engineer Mochoge. Engineer, not senator. The senator is another one, by the way. Senator Namwinyo irono mungao. Exactly. Engineer Mochoge. Samba tukamange sana. Thank you. Habari ya Bwakire uyega. Agyogendred. Mbuyande. Whether you kenjeti, but we are okay, we are coping. We say thanks to the road. Karibu sana Nairobi ara yature. Karawara yature rende bali babwate biticha basimekire. Mate Nairobi ya biticha mbiro. Timati gosayo sole engineer biticha mbiro. It happens in the outside ya Nairobi kidogo and therefore this is a small space ya sugubeka. Asugubeka jinsaga ni suguma. Vistara sere da tebe tridaga tebe nga gogo chara boko jora chisa. Chiavere masabule maire. Chiavere masabule. Ende na ondo chumungi na kana kuruga. Abali na ubakeira. Okay. Engineer anta etora tebyo muligereri lietali yao chinga kichindira buranya oruma etoli famous asa mashabiki ngo kwani ali sana mangi. Okay. Mbiamono muraria. For the host for this cabin. Samaria Tangorupo Mochoge Justus Engineer. Kitengera no menyete Keronde Nairobi gaiga. Kajiado. And then from home say Tumbo to Wajaja South. As a location kunya tieko au no ngiboleire and nonka ora kuligio lekero gwenyu gwete nkuna kulia ndekero na rakirigidi for quite some time but land my day has not come. Let's hope it will come in the next elections. Okay, yes kentekia no kwegena karibu sana seji studio chitu chen Soko TV soko nyorali baga soko chemambia bono tiganda rachaka nkwalenge gusi eikilia etana barai bali balengoro. Actually I was one of those who were on the ground. No naling igoni rumwe bwate chitrack cha chubirinchi arengo. That's okay, but there was a different team which was on the track, but it was our team. So not waling chitrack chokoleta babwatania se chibara igara bali ganyo mogeni chirine chitrack chogutangasa uko market ye party. So there were two tracks. There was also 2 tracks cha Jubilee. Chari kuna wetana witera with public address system. Ego tangana alafu the rest of us follow behind. Chinguma chigo kwane kanchiri umweshimiwa nga bantu barenko rombali bakorolekana baruseti gwe eransende batali abande bamanyekanete nga batali bagusi bagacha kubachengira. Unless you kwane gente kabireki ayuruma third hospital. There's nothing like that. You know it, and there's nobody who has the capacity. In fact, I want to me live again. Wakira bagusiba ito, uchakira na to chakirite safari ntangani ekerenyo, pakatwaja gukorera masimba. Ongwakira abantu bitu bagusimbia mono because ngaki bagatika chigasi cyabo mbrangu tuyarenge, lakini they decided to turn up more specifically Mheshimiwa Fred Okengumatiang na basani baya. Okay. Yes. Kwa twara kwane sana no Mheshimiwa David nere ngotebi alinga ngotebi ngatachiroche nabantu basogeta so gwancha kwabo kurende abarayi bande basokere batebire bande bono bali kuri wase serikali they feel nga mobilization yalengo nabategererete and I can tell you for free and more especially yo mobu kwane tegente kabire kinu muchumbo West Mugirango, a good friend of mine, but ingomotebia umeshimiwa chirine chindoto bwate. Chirine chindoto bwate, people came on their own. On their own. Bali konale senya sibono iga? Bali konale senya singa chinga kichikire. The writings are on the wall. Precisely. More especially the current members of parliament Bausi what are affiliated to Mheshimiwa Fred Okengumatiang. Bausi will make a decision and they have just made up their decision. Unless another miracle happens tomorrow, we don't know. Like in as things the people have made a decision. But we are affiliated na Mheshimiwa Matiangi
Very likely go survive. We say the current members. The current members I think the writing is on the wall. The writing is on the wall. Kuli yole kirogo gia kitutu chache South Mubunga ororo ga kubwatana no mu Fred sana. That's okay, and we actually encourage him to support the mest and kia muhimu no support him ske Fred Okengoma Matiang'i. So nkuligitore and mbarwa abandi not only me or not only the current member of parliament, mbarwa abandi, and I can count almost 4 or 5 of them. So majority of them are servant back to Chache South, every Jubilee, and all of them are supporting Fred Okengoma Matiang'i. So we hope we can get free and fair nominations. Ratoka Rich project injiro regere ba compromise kuru asich clan chirige ka ruma te turuwete clan Mr David na engineer turuwete clan yuko yunga yaya abageta uliyo batete baliye njira bakoleta abantu bamayikwirira umuntu nde babikuru choromo specifically for Bogetutu Chache South. I don't think yamangane kranaro egekora the cosmopolitan part of it. No mind na Kisii town is a cosmopolitan area, yeah. And it is with the highest registered number of voters as a location. There's almost 26 to 30,000. These are the rural. So sakogenda manobo clan, you will not succeed. Igo obo nyomba buli chokara. Mheshimiwa David Rende ko West Mugirango. Nyomba mino mubwata bange. Nyomba mintonto ko chatore tua masikobanga ngo tantana to agando bokinyomba. Depending na abantu bari bagosoka. Lakini nchena go saba abantu ba mintonga bokinyomba mburgo tokonya. Kyagera morai kera irugora itari kuri kinyomba. Okay. Buna bono asema ya samaro tua chandi kira samatuka mange magendro tari gocha. Okay. Yokonya morai irite gagoteba nga mwangete chukuru. Mino ne rere majority ko se minority. Musamaro ne rere majority. Yebo. Mbete engineer egete kekede gelinga gusingwa kuchirepo nyumba no enako igo. Rebode gara tukuligereria kera chikure chigendete kurobeli no ne chisia 2027 ya sekiro keligorali. Kuna kuligereli turumu barabu abantu bali bakurwa sigete. Asisito. I can tell you for free ukenyomba mboyo for example. Mheshimiwa Richard Onyonka. Na abo chumbo ito for almost 15 years. And all as a to watch as a clan composition, clan kia is the smallest. Okay. Is the smallest. To watch at the current member of parliament it about clan. Precisely as a constituency ito about clan because literally togo teba usenaru with clan ke usenaru with clan yeke. Abana abantu the upper night people. Monto wole to wole mu clan so it makes it home. Okay. And therefore, onyendiria abantu ari kubwati yo clan, you will not be elected as a member of parliament. Okay, Kitutu Chache South no muntu bakurigera. No muntu bakurigera. Kwarigereke kwarabele se Kenya kwarigereri election cycles chinyinge sana. Abarayi bamanyirege ntaba kichikura batagete? Abarayi mbamanyitege ntaba kichikura batagete lakini they have that me they have forced them to write what they want. For example, kerenga kiye chikura kiaba akichikura batagete ne kiawa. Kero chikura chairire kiaba akichikura batagete ne kiawa. Yebano. Okay. So especially usi. Yebano. Kiboni gaba kichikura bagusi batagete. Bonoiga asbonoiga they need somebody who can defend them from kubakorera proper representation. Na batagete umunturia bakorora bakorere gasi. Through failures to have transparent sense ya distribution yes kibeza resources ya serikali. Umuntu rabihebo kokonya abantu bari the underprivileged. Lakini kare ikiri kuri mitinyi iri ebere tato yo maelio abantu batagete gendege korokwa Kintururu. Okay. Chidurura chitoko sambia mono sana na kwaligadiri darabwereli bagubwa chumwe kwa muigura kurukunga engineer Justus Mochoge osoire ase egeta senigeito na namono tuanyara kwa batoko mwali baganera kwa raigurili yogiria eno bono tole babere gaiga bono na nchen commentary digunabo yoga tato igonde gaiga nabageni bane kera tubeto gukwanira na kuligerelinga ningi kilikegenda tebosio bwe chikura chigendete ekera bono kuligerelia
Mheshimiwa David. Yes. Twa juu mini obochorio bakembuga korekanete. Chiward. Apparently serikali yakorekane stamped authority chinsemo chinyinge sana. Akarukuru nesegi nando tagitesegi yokobwa. Ebintu mbiro tarikona gotebera. Kai. Kiagera wikobe focusing asenta gitenari. Oteberere ebintu binde birenjera bikona kogotebereria nabo rabitoika. Watakero kasasta ojo kasa 11. The United Opposition akara yarigeretie ebintu binge bikuruga chipa election. Nchara kantenga nchibwate chinkuru chiragere mbachivu objective yabo erikuchimoto. Nenjire yamo baratebereje barusiye on track. Because now te bianga enswe kuja ko na kurumutwe. Nawe gatora kepisho mutu. So tuchake goteberere ebintu bitoetana inensa yokonyoranga amario ye twarusire track. Yagera ntu cha kubunanga ga gatokorete biaga wabere tokora. The government in place go yaro chenga ya supiri biro byose. Erinde yere miringa gentekine yetu. But in the real sense in kelinga grounding ke asbale ne ringa United Opposition yaro chenga ntoko na ko ganda sebinto binebi tiga isane ki amatuko na after all to akolire ngakia election sa konko erego chena matukati gartange metienyi mwakoyo. Okay. Igo ko wini biro birite minuting mbagwate ground. Okay. Yeah. Engineer isekurigera libuya obochori obokebuga korekanete gusina obogerete rankings chiama tiengi cha korekane litmus test lakini isekurigera lia sobono obochori buga korirwo bokechinsemo chinde chitali chia gusi government gebwate grip ebegete bintu koboka igakire. I participated as ensemo yechikoro chiri chia gusi as ensemo yech campaign. I saw it. The only thing in that even kiria sigusi toku mwakro muskima tiangimbia muno because the strategy ne scheme you would defend chikura. Otherwise the government rego kora kendi yonzi ko make sure na ire chikura chiri by force. But the strategy, and I tend to think the strategy is just because he had worked in the Ministry of Interior and in the government, so he understands. Strategy say something you can share. Well, we cannot go into details in terms of the anti-rigging squad in the system to stop the stealing of votes or manipulations of the votes. So at the end of the day, Tocha Sechikura Chiage to my son was some 3 days ago. Yeah, matukata title. I think even though you mean to Mishimi whatever, that's the correct position. The alternative government, the United Opposition, it is the United Alternative Government. Yeah, you're just wasting time because no only and in the next 6-7 months, the serious campaigning go karaki go chakere. Two, they also realized in those elections the government would use all the government machinery, your waving and intimidation and manipulation to win. So they simply, I don't think you saw any reader alternative government as a cheap election in Jakarta including Jubilee, the candidate here, nobody went there. Again, to discuss it here, say one of the sessions. I should think so because I was not there. But that's the general feeling. One of the principles. Well, to forget about those things. Our focus is a hide. Forget about those ones because again, to one including the alternative opposition, when the Gokora is serious reforms. Electoral commission. If the current electoral commission is a cogenda, unless the current government, UDA stroke ODM, is beaten by not less than 5 million votes, anything below that, the current government will manipulate you and you using the current electoral commission. But get IBC and engineer. Likely to be worse.
kuweli yaruo feeling no chimbwa the way they were mind bachoretwe by ODM and UDA. ODM and UDA, they already won. So the alternative, they were any role in the okay. The few by-elections here, with the violence in the manipulation again, the current electoral commission talks nothing. They okay. Okay. And therefore, we want to get a pattern yabo. Okay. Regardless whether the number of votes UDA got, whatever you must announce okay. Tigadara irada se Mr. David Mheshimiwa David biroge bigura whatever the larger picture erengo ama okuyaliga ndikuchikosio oro libo lidiraga ne linga ki mubwate bwoba bonde bwonsi kekeregera muna kora machibwa perception nege ngiyo chaka batebanga matano na babwata ni bino ekera bakora bakaba defeated from other areas watenga ndochi tukenyale tukeyole kero na hotevinga kero tegete ko win no bwate strategy no bwate focus utugare gukona kurigera chinse amo no gwarichani na ekero kurigera the composition of the current government and the representation of current government, of course, encourages very serious concern. No, mintate birenga IPC netakera occur some reforms. The current government ne bwate strong. Chirie emanyetinge chirochio na nchega iga no ntajitama gorongaika. Nekero create composition ya IPC. Mostly comes from those areas. As about their stronghold. Meaning at one point ndais ko compromised. Igandu yakabere nkelinga usakuligereria kerembule gotua kuikora mawingu. Na bawote bangi mbule bonera chetu magena. Mbule gera chetu mwa. So akaro kuligereria abantu ebintu bigenda takoreka and the settings na bakoranga mechano nera sigita. Okay. Mechano nera sigita. Kubatkane bitugende tukora Kenya bono iga. Ebintu mbiro kiringa serekane kwebanga nganga kiekoire chikura nege kuba. Okay. Yeba. Engineer kira kwaligererio amarigani yobo choli no bobo kegento kiambire kororekana violence chibura buru chikororekana chiri chinyinge recipe ye kore to buwa bana ko gasereria abakenya gose something we are expecting echigo bage gotwara bonchuli. Number one, igere recover was as we move towards elections. Number two, this violence is current by the current government, because a current violence and the turnout here less, it covered to the advantage here the government. And if the government and the electoral commission target violence, it cannot happen, because they have the machinery to stop it. More especially the government, they wanted the machinery to stop it. The Gunism was up a wound and that violence, very and very sponsored by the state. So therefore, evacuate for their own benefit, and it is like recover worse. Okay. And more especially regions, Chiriva, Audakor, Chitali, in their favor. Okay. So there will be violence in those regions. There will be voter suppression. There will be hiccups, technical internet machines, Kim's kids and the rest. There will be hiccups. They will start raid. So that is the turnout. So they will bring violence, hiccup of machines and the rest. So the best thing the current we in the opposition needs to do, now to make sure that all those things are addressed. Because violence, if the government take violence, it take over. Okay.
mwancho muligereri nigo tule nabageni baita sema mbia bono ko igure bono bagendete kuri birengeri byabo kwa Romuske Fred Matiang'i actually na kwana gateba nga chito jiro chimuko iba and mwakwanire mwabekiro bwabo kwa bakorere kadaga electoral commission yero mwabekira mabuli manene sana sachindo muligereri ole nkali nera nabugate biri abugate bone gekera tokuira na tokuligereri ubora igwito kurugusi national picture mwayirule biya sana our local leaders performance tochakire ko West Mugirango purpose ni tutate buli ororabis because abaraina abange bachire abarai baitekera tuko bae check batu batebigenda mu sign motoletere chibese ngo deliver bale what we give them ndagete kurigera Nyamira in totality Nyamira to watobako timanye tinga abantra itogochora obaiburu numongi noyo ekiagera ko bachire uchumuinaria gabako gende bana batebe babeko umuntu asorobera basa kunyunyu tamabera boka abana inchi bari babatumite ngaki mutaho kamana matoretero na yakombe ko matoro se no necha turi korakende rieri account government yakendrata kenen kiyo toroje 5 billion chigo chumwaka to kunyara batebanga chakorire keneke lakini bachigocha ase chigocha serikali yeye nyara gototebinga chwa siritu abaete chabo choiro mungani uchia tuche moseneto ito gracia eno kuoga lakini okuoga tu metera bagutware se somo chiko na okuoga kitemet koruma bono itinga yonga bono bwate tuwat sesa tocho mo women rep nero no roche no kura kuoga tu tocho mo chumbere ga cheta kanyora nga kai mo inando chengo kundenchara akabe ko munu ase ngombe no kongatara woka kin paran tubwati skuru yani nemechando bana nchi bakulinga batirende kero kuligeria ekera ko launch na yense Facebook page yae so mtandao na boko rama gendro nara kuna kwa beko tio na practical mbir ko gendamo okay tio lyumete tio na bako tebanga njiro na torikire ili tio yako very presented nchini mwanjite yeso you know lera tu achire technology ya AI togende buna bono mubulinga india jite osamaro takunyara wa account decent na mwigwarenga usenkyangina kurwa so eta 5 years bone bechukwara para teyo arosi none yemo West Mugirango turatebe nge pare orosi abura toketabugatie estima tokaroncherwa transformer girigiri bananchi bure baronchera tu West banyore kenenkiyo okay gendo ngiri aratebe ngatabwatete capacity is a member of parliament who approve a budget. So when I koranga chiwas chiane chie paranchi bekir. Is a member of one at the collegiate ring a key budget from the grassroots. As even at the local participation when at the cock. Nera the one and gender para chiane chiang and I am baker. Ninda tabantovane, bara sigit and a sigit of your estim. Again, the parliament are hearing a budget in not the Nero. Okay, that's why the opportunity is given parliament, but here a budget by a Koru Karabat. Okay. Then a budget again, I might think an advent the budget, and it was Chan and Chavik to Parachan and Chavik. One on your talk and Robert Spade was so big Kevin TV. You go to Tunga and president, they were the budget, the Koran State House. The budget, the Koran West Mugirango. Okay, the guy as I said, engineer. Baba tebegerera sana kurage byara kubwa gukora tuyarire nkagusi seito. Okay, meaningful development. Well, I don't see any. I don't. Number one, nintuare tofauti yake no mheshimiwa David kogera nche una engineer Muchoge unkweboli timainda kindagi kwa nasike gusi the role yo mubunge niririe mire mago kora niririe constitution inkiego tebe role yo mubu yo muchumbe agenda parliament ya arosia machiko alipresenti wananchi nende abe unanero modita ase serikali iriene enene egintu umuchumba bwenete gokora buna mwishimi watebe gamangana ye budget yekro bakonyerosia tabwene tukunyitia atararo ngikira se budget ye constituency ya nere namanye tuko ekera konyora na for example para nire bekire gege gukurimwa ekoru osenkuru nakuru
ekogenda Kericho mubwekano ekogenda Kericho ebekere bilioni fulani ne nabwende wake sabu naki nere yani kuruto te mubwekano wana nangitutu chaje sauti yito nere pare kurunya tieka kogenda nyakoe ero nero ngiebekere kurwa ose nkuru musojo gochiraganga ose nkuru musojo gochimatie matieko ero ngiebekere to kogenda ali kogenda goitichi abande ase chao chitakore diki chitaiyo ine role ya yogo exam ni gente kabiriki iria kabere kuno kumanya na kia serikali yegento keritwa etitie korosi seito nkero but unfortunately for example miaka yetano ujikoera yo mheshimiwa Dr. Ruto ujikoera ayabunu tindara kende nole nekemo apart from ibintu biribya cyagitinga kiuru nabono biribya bindi biko dealt by the county government agocha akire kabiri gatatu to launch ibintu byarenge bya the last one bigendererete but for now tindara kende serikali yabono ndatebe na yakarentire gintu gete so error yo muchumbe na babwerete ko make sure ni guriye budget iyo na endi kibese kiri serikali na kijatumika buya lakini unfortunately igesie kebe bono twanyorira abachumbe ikita ikubwatia igentu muchumba kubulira itangani CDF nebekire ime egekarama indi inu mugukoye iri akabere kibesi cyakera nakura njibekiro na kibesi cyakera na basi muchumba isanikire nende tabwati kendi serikali yenene takora kende constituency yaye wicho muchumbu yabekire CDF amanye dino inu muguko ya gutumia buna atagete soronga siabekire kibese kya kera na kura amanye ndere kya uko control chinchi na kibakuri kibese cyose mpara kya gatabana rosiri umujumbe is satisfied the proper representation yomugusi ndoche ya eretenga kiyo ngaki yanyona nubocha na babo nyakiye yamagara so in between in terms yo represent abantu baito teyo egenta abantu barengere tingiri nakina kinara kibese kinyinge karongo gende ground agenda usine kanisa linasokire kurwe kanisa nabatebekera ini nkogenda kento kende nabatebekera ini before tarasuka buchasanga on the document essence me budget ikiagera before a budget itarasu estimates treasury ya issue secure chi proposal cha rosiwa wachi kogenda for public participation public participation no mwananchi okogiwe input yaye nero kwane kwaye stakeholders ngoreta bana babwa maramishi abana intunta itekeneke kegocha ase estimate chigocha parliament puno yominta tebe this is where abana muchumba yata kekuri ringa chipara cyane na njinda kidogikira nki abana nchi bana batebete neke nkira se budget tari budget yaso mondo meti yaso metu tari ngo approve madenga budget mbiere wamana goikanga mono tokwenda kuriye president atoe chibesa under which budget akurusi akurusi again tunende mwishimiwa tebe na njenda insist this idea yaba chumbe kuna gotebe na okogenda ase serikali gose nkubatiye serikali mana konyora magendero kirinde some of us fought for this second liberation, some of us fought for this second the constitutional the current constitution to what many people were injured because of the constitution to what the current constitution go to tevia and to chikopa beggars which is state house kero kwanda igoro yobo sabira lima yatechinga kichinda buranya ore resources inchisa ini baligereria ga budget ngaro muraiwe nsara to kara bwate kasini where goodwill gataringa se kama se goodwill we from where eguru aso muraiweze akuruske mubukoki akurusi mubukoki okay ubwaje muligeri kwaro rede libulire egente kinegento onabwensi okurepresent wananchi abantu go stop this idea na tiganda aenda state house njiko saba kibese naende ntu atwara ke as the president people never went to state house ko saba magendera in style kabiri ibo bateba oru na lengoro egente kimbono yakire na tigatwa agenda state house tujiko kuliya amagenda budget nyuko uko saba leni na tutie budget be kansemo toje twana kusabira kero muntu no meta kusaba wayo
Wanchumuligeli ni gwete chingwana chiabere chinko muga. It demeans our politics. Okay. Yes, na ende korolekana the constitution ilitua rosi ya 2010 tubati meaning. Okay. Wanchumuligeli chisasa kwa rechi chakira korolekana gaiga batebanga kogenda State House kulengana n'ibirengero by'abagateba no kubuna lichiko nande kwamba korolekana ngego chechelie constitution. Doche mbali mutate gukwana gaiga korango mujadalo uyo babwatire ntate kuraigwa. Soko bwakire. Eh. Oya krokodismas machoro meno. Isso ali tanga ningo bole. Aba dogo chora. Bavia jingo wasipole. Kai Moni entoke tanga luna njibulu wetu wa masalo amosene to komo muge na komorora. Iga bano wetu mugira ngoka wosene na komorora wetu wa masaba ano. Oranyole legislation yako lese bunge koleta liji emiswada. Ngaki ngayi ward ke yure kemera ward aba so kinga so bakali lakini moni ngane chingoro chiro makendo mkeyo aba njaba gambia buni batagada biyasa na buna bakune magana abo lakini jinari kusapa aba ndombara ba kusukuna ana abeshimiwa nabako basazi nabako cyeru so manyi bako dare kibeso bako mura ututu wa mutabo ko ko ngero baka bana ko lakini ndio ndo baka ni 20% sabani ba manyirigil yo tagete. Okay. Mario Otayo para chio jingo enjinaba regire kiara lakini na wachumba hamna watu na ita uni bagire. Okay. Okay, asante sana. Nsoko bwakire. Bwakire wina. Igoto kwa nerese mambia bono. Halembile mangalo yene kuri nyakore na ataka ukwana iga. Yakora mbiyere. Yakora mbiyere kabisa. Abu noti magendero naro bono yo sauti no. Magendero no taro jinga aga iga nga injeba ne kote ana yake wote. Estimane ya bege tu ko chaga iga ya bege tu 2018. Nyega nyire na paka sai ne medeyo kandoche. Kero to ade me kukwana. Yenage ba kolile. Okay. Jino moto ya mon kwanga yenjire ye bantu bako enda parliament bunge ko chipe sanga ga tura her to chipe. Ko te ani nyore na ade ko be nyore raini nga be kire ni se. No inde ga no ko to ka ba be kire nga ka adu mo bunge nga ba be kire ba se. Tita ite sa nyone nduru nga nga se nyone sinya misine se emia. Muligererio yo mote birenga bande bako nako batebi ngarete bintu go chatuli na ba usalia barai. No, muraji no mo tonal de chita como ne chicho ye chogo será bando monto yo sai monto que va que na ba ni como sai di que va que por ka bantu bako ende parliament. Aba akichikura baliori na barabu asenseme yu ko boli barengetinge bwata chi piston go senisa to ne ringi ya batebe ye monere. Bwata sita. No me ta bantu bare njara ba ru monto bako menyo ka ba bangere lakini ngento nganche ba ko bwata nganche pita. Itu pun dia na na bangire ni na chibasa yinta ke tense de siringi. Okay. Kile ke nte ke binyo ni fakki ni ga wandre ko nyandi ma ko wa ni na ni kyo ja wo pe yo mo na de na to na parliament to ko ande status to ko chibasa ko. Okay. Kile ke nte ke ben ni nyandi ma ba ko anja. Ba bu ate blenga ni bimbo na ni mo engineer ko ni ba ko ni ga. Okay. Tange se. Okay, asante sana. Biyamono. Nsoko bwakire. Hello. Ayo Soko TV. Ningo to kwa nerese mbia bono. Kira zeji za maji ata joni sa ko muti. Umuti nga gyoga ndrete. Ale. Ntina ade no muri ndo jire ke moranje bono yore ba singo ngo se kwade. Kai, igo mwaligirie njira mugaceria abantu kai muri ndo jire gusi. Nsoko bwakire. Iyo mwali. Soko bwakire. Bwakire bia.
wana mogo kuminga wako na seta usikuya magenderero brende inara magenderero enda yabo Enda yabo nera magenderero Enda yabo nera magenderero wana wana seta usi hitanga ni ba tete seta usi usabati kura kwekara ba kura ba tete bakara eguri chiko korona kibago che ground Oh my goodness. enda yabo nengoro yesi yo kutumiko mwana Lakini ende kora skavara irende kera ba chiro orogete ne bintu bya ba chiko baba gukwanira bit bago fast track. Okay. Sawa. Sawa sawa chingwana lendeji. Okay, biya bono. Asante sana. Asante sana mungina kuruwe samba nimanyete na maoni ya mayobwate ada uche kwa gwakwana metekera gwa nero muligererio yo mekera gwate simia ngoma very careful na bago cha consume samba ya noti mugiranga ya noti mugiranga kwa igure birengereri mixed feelings anyway munaba na inchi bago kwana muligereria kuligereria twaligereria kerobo choli bogo kolekana talia seme ya mobile ndo go blame serikali yoka nonya ninu mweshimiwa muchoge boni gokonyora ogendete kuna kubanga gendete kuna kubanga chichore iga paka mugura chibikira tiriguru igere chiche chigende unfortunately my mentor ndetete siasa yakuru the radio Joshua Nyona may God rest his soul I tindo jasare utumia chibese with a small pickup moving around the constituency. I adopted his politics. And his politics, you ask him for money, yaokorama. Awatebia incho wakane tax, chibese chibyokuruwe tax nincho waete. Ngokwaete na serikali yaroete ne prese na rigo plani naki ebwente kusaidia wananchi. And bahati nzuri kwangu inero na tumira up to now probably nere ko grandra chorwa but I'm not ready kwenye abandon. That is a principle that I love so much. Chikaki kwa chiri kulige kiroge ke ngakichingana 3 times. 3 times budget kwa tumira so kulige there is no time na tumira more than 2 million. There is no time na kulige chikura chikogenda sa mafuta ni ndagera ni chiranji na bageni bago cha nyumba the rest. And probably chiwesa chirito kora some small donations chikanisa ibiombe amatanga okwenda matanga gwatika shilingi 2000 3000 2000 karo kwa rudi sana kwa rudi chingi paka abantu batebire watemire kiniki nyingi so kwagenda kiombe kyaba murahia and there kwa ba support kwagenda usine kanisa kwanyara ne kwaye tagito usine uniform kwa bati nawe shilingi 5000 chinde muri moment mukole binde kabire ebyo. That's how the 2 million comes about. But ubu maine mbulia onye gotagete koba extravagant ninde koire kirogo asobo chumbe weka 50 million. Mheshimiwa David. Yes. Kwegule buna engineer gote na very happy olifairo mheshimiwa the late George Maseta Nyona abo barwanirete haki na usawa ya kiro muntu anyore kirike mu bwenerete nje na amwanga tabangwa ke party ya emi nali na nyari go fight korume Kenya Social Congress esimbo yetu ne kiabuso twabuse chiko nyomba era babagani basoime culture yogosera culture yeje piston tiga abantu betu bamanyanga ne loan tokoye kuna bana siasa ne loan yewe kia na interest na ndi muno terwaka na interest ngo urore bintu bya okuri nyomba ekine kegenderete tware konyore kifumbie kigiachire echenchi yegocha ogonjori okogwito gwachire abantu barigeri ngono nyango onyango capability kia enkire kieki na ate ne parliament aria amina na bamurabaro usigago ikokubwe gesonga ake emesanya na bwato manyinga ke serikali ego kore mirimo
giagera okora gwa serikali njana kwa serikali nebwate effect serikali nebwate to ngapirocracy chi ebintu etera pako konyore gento oyikwete chinjira chingi sana onye tuma eto kumayanga yocho saba gento gete ngayogo kuna ngogokuna ngayogo okorigereria ende bintu bya obicha abana enchi barigereria ng'omwana onyarebe ngakiakinete igakinete urumurianania ase nja chine pistol mwate bangone rumia tiango turigerie mbo y'omonto tuyanje bunere ng'omurai n'omurai abaraye bakoiburu n'abaraito korosi okay erinde mbweria tutagite ntubu n'abana enchi toyerore toyeire parliament etokore mirimo yaitu okay kera tukurigereria engineer tategoirania se conversation asinini ise kurigereria buya twarigereria successful stories chia NGCDF no yawatebanga abande bakubulia chiachire na raba jumbe juice bwango bakubura ni bagotebanga oyo kwamba kororekana gachita kibikire allocation iri yarengense mugite anemo no mujumbe gukwa na igo ndindi nyoro by the way sikulige successful stories yabekire na ande ndoche ngabagendete gusegeta nase bakuminyoka ningaki oyo 500 oyo 300 igo mwancho muligile tiga munagendete na kuyarigania gera tunyara ko bagakwirane ligo ndende ko tebinga tiga darabu gata chisimi bere by the way ndoche nga mogendete kona kobeyaga ayake simiegere nkwana na ayese mambia bono boli abeshimiwa abana obalega iga 0788666663 gusito gatebanga chi piston nende chibeisano nemo abande bagotebanga onye ulitwa agenda uliyaya kintu kialengali nabo kuigwateba kero kuligeli kind of competition tokora kurwa saba abajumbe bande bagendete ko ranked oyorus paka kuigwateba nchina ikiri school fees patam 500 yo ndo chodek leo teba ya ruroro those competitions ndoli chikora manogusi to chikora naende because majority y'abantu bausi chibes chirichon speech kumiguko yabo actually kero kwa rango no kurigiriga iga I was just trying to look the auditor's report na queries chiri bakuboli for example naro just bakuboli kitutu cha South the 60 million injiri kororekana asijiche asijichete that's what I was looking for. Again, to carry kiamana ni chibesi chichikuru sa serikali. Chai wabaju abachumbe. Abachumbe banza uchikolera siasa. My personal opinion ya lingiga. Either you form a commission engara civil service eko chibesi chikobe kworo chirwe constituency without umujumbe. Chia colleague see constituency without umujumbe. Umujumbe abe able to oversight. Ngaki commission yera anyale ko bage go formulate amagendro ye constituency. Na serikali ko run up to the village level. Maybe come in kidogo. Kwa tika sini yara ko. Na serikali ko come up to the village level. How do other commissions run? Idelivered. Yeah? That's what I'm saying. Again to tagite na ende ngo kwanda bona engineer muchoge nenda aburu said it. The link amangana ichibesi cha CDF Jones bi kurwase ababunge. Egera ababunge batikali negasyo oversight the same. Tikachibesi chiboro eserikali form a body onye for example let me take my constituency to charge South Gate akiri konyara 200 million. Committee na bachikora from the ground without the involvement yo muchumbe. Ege kogera bono iga muchumbe do wens binaswa parliament. E committee anyara twagututa obeka campaign managers baye obeka abantu baye obabeko and all that money is wasted. Okay. Again to kende eserikali tigire kibese iki Jones a consolidated chibesi Jones pie kuru icheba chumbe cha women chi account government chi wone chi pasa ni chiango chibe kwamo chitomu to schools directly serikali man kuru etebega mwana buno so standard 1 mwana buno wika baka form 4 school fees diri wakana chibesi Jones biri bagi ucha chiwetra ba chumbe chigenda directly to schools. Okay. Because they politicize. Unabona iga, I want to give you a practical example. Nkogenda sigete mungno watina tata engineer. Ayenga shilingi 3,000 mujumbe nange 5,000 chirija CDF. Won kwa makuru wakumia na inje CDF nenka bwate.
because ta understand it na chibese chiria aetu CDF shilingi 3,000 4,000 5,000 ngirikie serikali tax yaye bono muchumbe aweta everywhere ne chicheki na koiro chonge kura na koiro chokolege na so it really looks as if it is personal money chumuchumbe ako abantu bona yo uchaka useke rugu chukubuli gente kabiri gumuntu otena ke ulikangete shilingi 5,000 ayetu yuto turaba muchumbe ayenga isatu wira nanda soli engineer tebigo sego cha kwanda parliament ginete gitangani oche kobeke safe floor of the house ukwana yuri chibese chigo so cha kwikario building ile go tebinga aga igari chibese chiro de Mr David kwegule chibese chen CDF na chechi aga tebanga chikale kole to muchanda sana asimono mono bakurunga incumbent. I support strongly gantu mashimwa ko teba chibese actually before ndaracha soko teba again to isokonyorenga Kenya cha alenge and as the chief of permanent secretary na cha gitendo kia ko district focus for rural development which was meant kuimokia chi the rural areas yugoro amaira na yaite ka transit ka CDF now chibese chi atumekire bune kiranya kyomo chumbe kuligari chukura numwana inchole loko ta understanding chibese ichi ne chiaye anachirune tax na kitoko teberanga chibese ichi chibene kwa consolidated in fact chibese chonse chibe consolidated amo atoko somia abana bitu bosa chipare chikwa gachwa all infrastructures will be in place no nyana marioga atokora nyagetari gakobo lakini ono muchando go chirenga igo monta begete chi beserio muko akona kumnyora bune nchugu aso kiyemo oranga kyo PF aso kiriye yendo oranga kyo PF okora gwartu chinda cyo kusokera chinyingi eyetaribiya chere kutware fund ekoba controlled by a board as none of the elected leaders have what control gotura agende very far because the constitution have equal distribution of resources. The department, the Ministry of Economic Planning, nebuate data ya kere village. Ngaki ebintu begin. That's where you planning. Ya letter planning. Actually, in comment that is why konyora. For example, amatemna soka muisonde kama ruko kwanyo mwana rangiri wa rayansi umana kuanza kodera na tabwa school fees and yet chibese chinchiro numuchumbe bwili nakarteki kama ruko kwanyo abantu bakwe over charity wise umuntu akurete usimombaza usakarete mandera bwe over osomi umwane kabiro yo through charity and yet chibese chinchiro erisoneyemo that person comes from an extremely poor family ni family yitwa at value aso muchumbe in terms of yejikura aida muntu itali influence yo kinyoro muntu yo mwabe bale batatu bane boka kure jinchisa ini yatage tumuchubwa atakikure 20 go chiguru so mubunge tayikurigere bantu bunabu ekogera mbabwati meaning yase bali umuntu akwire kibese iki asabantu bali bakumusapo lakini engineer kero kurigereria aba jumba abons candidates bali bakurigiye kirugeke igento ke bali tige dangling mango yabo bakurigira litunda ligwete go chansali ichibese cheni CDF kiro montago otebinga inchembaletere babekire bitacho that's why to whatever chibese chisakurusu wasaba chumbe amangana yako genda state house yuko ngine lina ni chibese cyo tukurusia mina magento tukurusi state house ibindi virusu worro aba Kenya will find the proper members of parliament because one it will not be enticing to abantu bali batake tukurigi chibeso iwo cyo gutika abantu bare genuine batayite ku represent the people batagete proper governance in this country batagete oversight ya serikali ulio take over the presidency na tuja konyora abachumba abachumbe banga babatere itanyo anyona Mr David lekine ndo turabeke kebe legislated in parliament tonyore abaraji abaso parliament lekine ndo gone kurusugwa tonyore fund and it's possible even the constitution now is saying the NGCDF right now is unconstitutional. Exactly. Why can't we get the right people back in the parliament? Pamete kibao chokora. In fact, ntebenga amachando tu atwalira omonene. Ne ringa the representation. Eri tubene to tuara kurwe ground teyo. Okay. Oversight teyo. Otu aganda to kabachira pa stamp. Exactly. Just certain people.
Okay. So we need abantu pago egentegesa kuruo pesa nchiyo to go go spend your 300 million okore kambe kya meta to beta yo chirusi ise njuma tinga nko genda 200 million chiwo cha se constituency yane have ne chiane nje ngwa chi contract basani bana bunko bare ne kickback nga ba chikura ba ngakira ndemi ngene kuirana tusako nyore a fair ground in fact no IPC on to college rise the campaign management to colleagues so that we don't overspend chivesa chitayo nagenda na usese ngo shiwa sanja kore campaign simply because metenga nimbata sanja kore abagateli chiko liyo chiroro na and that's why kero atenere kero bagotena you choose your committee, this is the committee when the Korania your campaign, this is the committee where to go answerable chivesa chiyo gwa to kore campaign you surrender this money to that committee even to bita colleagues. The most important thing, make that parliament an attractive. Okay. An attractive in terms for exactly. Okay. Ndido chechi aminyo kirega iga ndido Albert yokiwa kata bagakiambia mwenye anaenda State House kukamua sisi ni wananchi na hatuoni maziwa ayumo kwenda kuleta kuroro. Albert ukiwa na ndio ile hata tena ogo seru kupangwa line ndio inatuletea shida na tukumbuke huyu governor alitafuta kazi na sasa anatoa t-shirt za 200 kwa kila mtu igo choma nyangale ne t-shirt gara chiko printed injiro indo cheka iga senate amini engineer kwanga query report irayo auditor general asakale gotebanga billion actually million chiri million ya 50 nomo chimisano isato 40 yamo chigotebekana chitaliko kwabana accounted chitaligotebekana nga nchire se bitabu chikorekana nga kichitumegete negati ya maboli ya yundo chenga maboli na mangale ga iganta itembwate simi yo mwelio egera tokoro murubelie se emambi yabono ndo chengike minaneke gara kya bere gya nsuna lichinga kichiko minyoka wacho muligereli aya soko bwakire mbiya mwana sana asante sana Kamulu ngagega ndrete bier Kamulu biere branja kwa kia ya sirive bona kwenda wasokra ngake yemwata mangana ane ile onge 30 seconds chokanguira okay na koire di tangani ocha abantu babo corruption corruption nge koera to akorera gashinja ama di tangani ole ndabante emine tinga agriculture sector ebengia ayino mwemzie ayino muchumbe because in the local national government beyond speed if you go at the ward level alafu magoja education no to araba education ya equity yao o make sure na key education ya sikete obe kamando bago dena una yani abatsuri bago de beringa key school ye 1 2 3 4 karaje 1 2 3 4 unenga tiyarige ya nyajaga akire gali peumbu hall otebanga kingori oteneta ya sikete twango obugambi kurwani na kiga shege ngete abato bakorera ashinja sana arabu mayegoja egasi tokonga structure egoja yuka lakini akara bango ngase tawo wako genda tawo siriteje tawo sire kare no akachikura no position no tawo position kibeza ngiro ki government okay ndikigoja chikokorenda abweso bali bali ki opposition people ikona ko mekara bachumbu bako tebanga ngana jire State House koleta kobaleteraande ibono bolimo ku ebinde ko national government ayo ko kite what level okay yani baja bachimba ubante gere una na baira ikiengi yego they can be the best among the best thank you ya ko mo akuria nyakundi okay Kamuru ngana kotebia ucho ndangiria bu tukambia okay koko ligido mwakambia mono sana kurichise mechi Kamulu asema mbia bono bali banyare kwa bagutwakira tatembaili bagatukule I think nimbaligi nande making a powerful pair so go discuss ya bagana go na dimiti on air na chiranira sembeo tatembai de kemo twaro chumu bunge okuru kwa mbwe muru dikri ngeno nyare ko baga usiri mabwaye kubwateka nomba basukanulia igako ba kunyoru nesiko sana sokorekana kwigirira abantu baye taite muruira nibirengeli bino byo mwali ase nkwaneyu andrende nabogote yu murigereria ali ase constituency ili uligereretie mwatebye kirenga kya sekira yobukirana tiga chakire engineer
Mbiamano. Number 1, tuata gutumana inche rambirambiane as a family yo ya umuske Joanna Ngeno. I admired him so much because I could see the figure I could present abantu bae. Kile mechanda ya tokinsema as a constituency ae na banga tereta nyona. He would be the first person to go koborro na go defend abantu bae. Tiganya sai ekekara mangana nas to kwana kana mangi, we have no evidence, we have nothing. Ngendo to kwana ki to sabere familia yae nyasa anyari kunye yenda. Ekyo maelio njigenda nata to kwana. Nari go saba abantu baitu bagusi bali bantegererete. Nere ri bagatwanyo ri tani kurenga kyo mugakanya chai. Korente map ya gusi igoro. Korente kisa kyo mugusi igoro. This is the time to anyorire to wende to support umuske Fred Okengo Matiang'i o president waye. Mbali na abamu abo, we hope keroka to wikaransamu gusabantu wikaransamu batumie nchirerengia ochora one of them which go face umuske Ruto. And we hope that this time it will be umuske Okengo Matiang'i because yakaronko baligereria among the principals balibaroro muntu tali ora chape egasi mwenye kuchapa kazi na ndo result oriented kwa umuske Fred Okengo Matiang'i ase balibaroro. Okay. Saba ke tutu bacha chapa sauti ngocha tole mutumanyete kuebanga tole asenga kiabona to support you Fred Okengo Matiang'i twensi njubiritore ikocha wekenga kieyo togende nomination machole one of the best asabali baroro. Asante sana. Mheshimiwa David Mbiamano muralia seriba kana nchinko irali bageri koira utumarambirambi angase familia Ngeno aso kusira kwaye oyarenge gento komona se family kiagera tarigento motanda rete abali bamwe abasire tama nabo ya site garomorembe ne chinkuru ase family ngo jasa abantu betu ba Kenya kita nchinde tokatebanga inerenga kitubwate tubeke kuraitwamo tore togonchuri asense yaitu ekiagera moroche kitwaiteire na nenko bakera ngambie mona so weso kia so bonga asense moya gusikworo kinga ntore tayari koleta magendo witera so mwana itu Fred Matiang'i asa abantu baitu ba gusi kiagera gusi yabe mona se mabwa so kuriria etinga no gosera bakiena ariko basaba ngenga kiye onde tanga korase ragira muno kunyara ande ragira paka so na onesi uri okombe lakini umurayera ri umurai uragende akurwanirire. Okay. Iyo minto Ngeno gari guteno buri ngankyo ko kuri abantu baitu we want umurai okogenda kurwanira abantu baye. Okay. Ekiagera onye to kurwanira abantu bako ete chinguru igore no nyotachiete ochigokora obochumbu obikiagera gwachite kurigira ana ase family yao abana bao ase myake goitiango tutigeriga singa mwantumete ekumwantumete na bakoreire naye gukurwo moyo obwanjira. Okay. Mbiamano sana asante sana. Rawoto bachibese kikiregeriri so gochiria na bakonyara wakire kurase aso muntu yuguchiete. Okay. Mbiamano sana ne chingwara cyarenge twarenge na engineer Justus Muchoge na boigo David Arasa nigo bakurigie birogo kurwase chinseme chebunge na gotebiri na namono Mbiamano kwa bana intu korutwa cyagete chinsa 12 bono twikire isatu ne chiteke 34 gotebinga kwa niaba y'ikikosi kyonsi bitwa bwatera nago cha sembeo na gukwana naye ugusio mintasole kendra go koromukia kendra kubwatibiri gotebigwa na tunyarako batokwa gachia matinche group Innocent Onyango kotenga tumira na mambi lituko likorukunga alamisi na ndetumira na sumuru bilwe soko bwakira.